Tere, lugupeetud daamid ja härrad, arstid ning arstitudengid, kes te täna siia kogunenud olete. Ma loodan, et kõht on täis, kohvi on joodud. Eesti Arstiteadus üliõpilaste seltsi või siis lihtsamalt öeldes EAUS-il on au korraldada sessiooni, mille nimi on arstitudengite roll teaduspõhise meditsiini arendamisel. Ma tahan tänada EAUS-i nimel Eesti Arstide Liitu selle võimaluse pakkumise eest. Minu nimi on Nikita Umov, ma olen teise kursuse arstitudeng ning mina modereerin seda, mis täna siin laval juhtuma hakkab. Teema teaduspõhisus või siis teadus saa valitud sellepärast, et see on praegu eriti kuum teema. Meedias ta leiab siiski kajastust pigem selle nurga alt, et tõstetatakse teaduse riiklikku baasfinanseerimist. Kui me seda sessiooni ette valmistasime, me tegime teadliku otsuse, et rahast me täna siin ei räägi. Meie soov ja meie eesmärk on keskenduda inimestele. Inimestele, keda see teadus kõige enam puudutab. Me oleme meie, arstid, juhendajad, doktorandid, residendid, praegused ning tulevased arstiüliõpilased. Juba esimesest kursusest alates räägitakse meile kui tudengitele teaduspõhisest meditsiinist ja selle tähtsusest arstiteaduses. Iga üliõpilane, kes praegusel hetkel arstiteadusesse astub, saab juba esimestest nädalatest ainet, mille nimi on sissejuhatus erialasse, kus lisaks kõigele tutvustatakse meile meditsiiniharidust Tartu Ülikoolis ning mis tähtis teaduspõhise meditsiini aluspõhimõtteid. Meie sessiooni eesmärk on rääkida ja arutleda järgmistel teemadel. Esiteks räägime tudengitest, nende rollist, kas ja kuidas ja mis teadust nad üldse teevad. Järgmine, juhendajad, nende roll, kuidas nemad suhtuvad tudengitesse, kuidas nemad juhendavad neid. Ning samuti rääkida ka doktorantuurist, kas see on loogiline samm peale arsti põhiõppe, peale arsti põhiõpet. Mis meid täna ees ootab? Meid ootab täna ees kaks esitlust, millele järgneb paneeldiskussioon, kus me siis arutame need teemad, mis ma just mainisin, lähemalt läbi. Aga ilma pikema jututa, ma tahan lavale kutsuda Laura Johanna Mettise, 4. kursuse arstitudengi ning EAUS-i teadusgruppi juhi. Ta räägib meile teemal tudengite võimalused teadusmaastikul. Laura, palun. Tere kõigile ka minu poolt. Mina olen Laura Johanna Mettis ja tutvustan siis teile tudengite võimalusi praegu. Et kuidas saab siis arsti üliõpilas selts soodustada tudengite teadusega tegelemist? Et meie põhilised teadusvaldkonnad või tegevusvaldkonnad, millega meie tegeleme, on siis algselt selline eesmärk, mis oli teadusgruppi eesmärk, oli siis korraldada teaduslikku välisvahetust. Aga kuna tudengite huvi teaduse vastu kasvas, siis me oleme oma eesmärkidesse ja oma tegevusvaldkondadesse tegelikult kirjutanud ka teisi võimalusi, millega me tegeleme. Et me tegeleme siis tudengitele kirjaoskuse arendamisega, mis on siis just teadusliku kirjaoskuse arendamine, ja me tegeleme siis ka tudengite kaasamisega teadusprojektidesse. Ja nendest nüüd natuke lähemalt. Mis on siis teaduslik välisvahetus? See on meie katusorganisatsiooni IFMSA korraldatud siis selline välisvahetus, mis siis suunab arsti üliõpilasi ja pakub neile võimalusi siis 4 nädalaks minna välisriigi teadusprojekti ja seal siis osaleda ja omandada siis kogemust. Et sõlmime bilateraalseid lepinguid, mis tähendab seda, et
et Eestist läheb tudeng välismaale ja välismaa saadab siis ka meile tudengi. Ja viimasel ajal just väga sellistest erinevatest kultuuri siis riikidest, kultuuri ruumidest on tulnud meile tudengeid, ka siis Brasiiliast, Jaapanist, Taiwanist ja tegelikult ka Euroopast on meile tudengeid tulnud ja meie saadame tudengeid. Et see on üks siis võimalus, millega meie tegeleme. Järgmiseks siis meie peame oluliseks, et tudeng oskaks ennast teaduslikult väljendada, et oleks olemas baaskirjaoskus, et tudeng saaks siis aimu, kuidas esiteks lugeda teaduskirjandust ja kuidas selle põhjal luua tekst, mis oleks vastaks siis sellisele rahvusvahelisele kriteeriumile, et ta saaks võimaluse eneseteostuseks ja omandada siis uusi teadmisi arsti õppes omandatud teadmiste baasil. Ja selle eesmärgi saavutamiseks meil on siis kaks sellist ühisprojekti. Koostöös ajakirjaga Eesti Arst me korraldame konkurssi Minu esimene publikatsioon, mis siis annab üliõpilasele võimaluse leida endale juhendaja, leida endale sobiv teema. See on täiesti teema valik on väga lai, mida tudeng ise soovib. Ja siis ta kirjutab sellest artikli. Ja siin on ka toodud, kui see point näitab, ei, tuleb välja, et ei näita, aga te näete siis, et üks tudeng, Kristiina Juhkami näiteks, kirjutas siis teemal perinataalne isheemiline insult ja sellega tema võitis esimese koha. Et siin on nagu toodud näitena, et millest siis tudengid üldse kirjutavad. Et tudengite teemavalik on huvitav, teemavalik on kindlasti, baseerub nende isiklikul huvil ja sellest tulenevalt siis on ka see artikkel just omapärane, isikupärane ja eristuv. Ja teine projekt, mida me korraldame, on siis koostöös Ida-Tallinna Keskhaiglaga. Ja aastast 2014 korraldame siis haigusjuhu kirjelduste konkurssi, kus siis tudengile pakub mingisugune valdkond huvi ja sellest valdkonnast lähtuvalt siis valime, et saab tudeng endale juhendaja ja tudengi juhendaja siis otsib talle haigusjuhu, mida siis tudeng vastavalt siis rahvusvahelistele kriteeriumidele õpib kirjeldama. Ja siin on siis toodud eelmise hooaja võidutöö, mis on avaldatud samuti ajakirjas Eesti Arst. See on siis Kreutzwald Jakobi Tõvest, haigusjuhukirjeldus. Ja kolmas meie tegevusvaldkond, mis viimasel ajal on ka saanud rohkem kajastust, on siis tudengite kaasamine teadusprojektidesse. Et meie eesmärk on siis just suunata, innustada tudengeid, osalema teadusprojektides ja tagada neile siis väljund mingisugune siht, mida nad oma teadusprojektis soovivad saavutada ja mis on siis see väljund. Ja selleks praegu me teeme aktiivselt koostööd siis Tartu Ülikooli Bio- ja Siirdemeditsiini Instituudiga ja Kliinilise Meditsiini Instituudiga, just et viia kokku siis tudeng ja teadustöö teadusprojekt, et kuhu tudeng saaks liituda. Ja siis korraldame ka neurokonverentsi, mis on siis tudengite neuroloogialaste teadustööde konkursi lõpuüritus. Ja see tähendab seda, et tudeng saab siis jällegi juhendaja kaasabil sellise teema, mida ta siis aasta jooksul arendab ja konverentsil esitab siis oma tulemi. Ja siin on ka siis näitena toodud jällegi Eesti Arstis avaldatud selline selle neurokonverentsi baasil valminud siis töö. Ja edasi sellisel teemal, et kuna selleks sessiooniks me küsisime siis tudengitelt
tagasisidet, et mis siis nende arust on siis, iseloomustab siis arsti õppe kõrvalt teadustööga tegelemist, et mida tudeng arvab. Et nagu näha, siis kõige rohkem tudengid ikkagi arvavad ja hindavad kõrgelt siis teadustööga tegelemisel omandatud teadmisi. Aga mis siis välja toodud on, et teadustööga tegelemine on ka ajakulukas. Ja siit lähtuvalt selline mõte või küsimus, et kas me saame seda aega kuidagi efektiivsemaks muuta, et see tudeng tunneb, et tema roll on oluline, et see ebakindlus tema töö sihis või tulemis paraneb, et tudeng tunneb, et tema töö on oluline, et tema saab siis ka juhendajaga hea kontakti, et ta saab aru, mida temalt oodatakse, mis juhendaja ootus on sellele teadustööle ja vastastikuse mõistmisega siis, et sellest saavutada siis rahulolu ja ka parim tulemus siis selle teadustöö tegemisel siis. Ja selle slaidiga mina siis lõpetan ja annan sõnajärje edasi tudengile, kes siis räägib, et miks just tema peaks, miks üks tudeng peaks oma aega kulutama teaduse tegemisele. Aitäh! Tere! Mina olen Marge Vaikjärv, olen 2. aastat 5. kursus arstitudeng, mitte teaduste tegemise pärast, vaid muudel põhjustel. Aga see on küsimus, mida, kui mina räägin teistele, mis teadustööd mina olen teinud varasemalt, siis see on see küsimus, mis mulle esitatakse. Et miks? Et see aeg kulub sinna ja kui me räägime seda eriti veel esimese, teise või kolmanda kursi tudengite jaoks, siis on see, et aga ma saaksin selle ajaga õppida näiteks histoloogiat rohkem ja biokeemiat rohkem ja siis farmakoloogiat ja patoloogiat ja neid läheb mul ka vaja. Ja selle ettekandega ma püüan te näidata võib-olla tudengitele rohkem, kes siin publikus täna on. Miks see aeg tegelikult ei ole just kui kulu nende teiste ainete arvelt, vaid on lisaväärtus? Ma palutin ennast tutvustada ka. Ise olen teadustööd teinud aastast 2012, ehk siis enne arstiõppesse tulekut juba. Olen teinud eksperimentaalset laboritööd mikroobigeneetikas, olen teinud kvalitatiivseid uuringuid kasvatusteadustes meditsiinihariduse suunal ja nüüd siis ka epidemioloogilisi uuringuid neuroloogias. See teemat lahti mõttes oli esimene asi see, et võib-olla peaks mõtlema selle, et mida arstina tegema hakatakse üldse. Ja siis kui ma seda küsimust esitasin, siis minu lapsed kodus ütlesid, et kõike seda, mida arst teeb. Ja nendelt ei saa kodada seda, et mis see sisu on, et mida see arst siis teeb. Ja kui ma läksin kirjandusse otsima, et mis see arsti sellised põhivaldkonnad on, mis peaksid olema teadusega rohkem seotud, siis ma leidsin 2 põhiasja. Üks on selline tõenduspõhine otsustusprotsess, mida me iga patsiendiga saame teha. Ja teine on ravijuhendite ja kirjanduse lugemine, mis toetaks seda esimest. Ja ma esimesena peatukski selle esimesel poolel. Ma püüdsin siia välja tuua selle, mis on võib-olla teaduse poole pealt võib-olla vaadates ka lihtsam aru seda. Et siis andmete kogumise, ma panen siia kohe võrduse ette. Et patsiendiga me teeme seda, et me kogume kõigepealt andmed kokku, me kogume anamneesi, me teeme läbivaatuse. Mis seis üldse on. Teaduste poole pealt paneksin kirjanduse üle vaata. Teed kõigepealt üldse andme kaeva ära, et mis üldse teada on. Kui me patsiendiga proovime teha sellise diagnoosi hüpoteesi või mitu tükki neist, siis uurimustöö puhul see kirjandus ülevaate põhjal leiame üles selle miski, mis just kui jääb kirjanduses puudu, selle uurimisprobleemi ja vastavalt sellele püstitame uurimisküsimused. Ja sealt sammult edasi, näete, et siin on lisauuringute tellimine, mis peab see olema põhinema eelmisel sammul ka juba, ja uurimustöö see empiiriline uurimine. Et see empiiriline uurimine on see, mida vist kitsemas tähenduses mõeldakse esimese asjana, et see teaduste uurimuste all, et noh, et kohe hakata uurima või tegutsema. Et see ülejäänud etappid on ka kindlasti väga olulised.
Ja kui patsiendi puhul me vaatame sealt edasi tulemuste tõlgendamist ja interpreteerimist ja teadustöös siis ka tulemuste kirjeldust ja arutelu nende üle ja ka nende piirangute üle, et siis kõik justkui jookseb selle samasugusesse süsteemi. Et samasugused etapid. Ja mina, vaatates seda tabelit, mis tundub mulle väga-väga sarnanema sisu poolest, julgen siin öelda, et kõik need etapid, mida ma teadustöös läbi teen, on justkui harjutus selle jaoks, mida ma hakkan tegema tulevikus iga patsiendiga. Lihtsalt teadustööd läbi tehes mitmeid ja mitmeid kordi, mitte võib-olla suuri grante, nagu me mõtleme teadlastena, kes tegelevad suurte 4, 5 või 10 aastaste projektidega, aga ka väikest uurimustöödega. Siis patsiendiga me teeme neid samu samme, lihtsalt juba nii automaatselt, et me ei pea sellele võib-olla nii täpselt enam mõtlema ja neid samme enam eristama hakkama. Ja kui Laidlau oma uurimustöös kogus kokku arstiteaduse poole pealt teadusega tegelevad inimesed ja praktikud ja küsis nende käest, et mis oskused neid selleks vaja on, et kõike seda teha, mida nad teevad, siis ühisosa oli väga suur, need oskused. Ja kui Laura tõi enne välja, et tudengid näevad kasu teadustöös just teadmiste poole pealt, siis selles nimekirjas on teadmised, see baas teadmiste on ainult üks komponent. Ja selle kõige aluseks üldse on justkui uudishimu, et see, et üldse tahta teada, mis toimub. Ja ülejäänud oskused siin analüüsi oskus, vaadata kirjandust üle, mis seal täpselt öeldud on, analüüsida seda, mis patsient ütleb ja kas ma peaksin veel midagi täpsustama. Ja nii edasi jõuab lõpuks selline, et teadustöö ja arstitöö, praktiline töö on väga-väga sarnased. Ja kui ma vaatasin seda teist osa, ehk siis ravijuhendite ja kirjanduse lugemist, siis Swift on välja toodud, et selle all on 4 erinevat väikest komponenti. Üks on ravijuhised. Kui mina tudengina vaatan ravijuhiseid, siis alguses võib see metoodika tunduda päris keeruline. Mille pealt see ravijuhisesse kokku on pandud? Mida ma sealt välja loen? Ja veel enam, kui seal on kirjeldatud riske, siis kuidas ma neid riskidest aru saan, mida see minu üksiku patsiendi jaoks hakkab tähendama. Ka edasi screen testide tulemuste tõlgendamine ja kõige põnevam minu jaoks endal on saad see teadusartikli lugemine. Et mida rohkem ma olen harjunud teadusartikleid lugema ja seda metoodika peatükki lugema, siis seda pädevam ma selles ka olen. Ja arstitöös võiks see muutuda oluliseks siis, kui tuleb patsient, kellel on haigus või haiguste kombinatsioon, mis ei vasta ühelegi ravijuhisele. Ja meil ei hakka kunagi olema ravijuhiseid ka, mis vastaksid kõikidele situatsioonidele, mis meil ette võivad tulla. Ja siis me lähme kirjandusse ja otsime, kas keegi on kunagi midagi sellist teinud ja püüame sealt aru saada, kas see rakenduks ka meile. Ja need oleksid siis selle, läheksid kokku paremini juba selle kirjandusülevaate ja tulemuste kirjelduse poole pealt, et just neid oskusi artiklist aru saada ja metoodikast aru saada, kus need rakenduvad. Ja sellega mina lõpetan. Aitäh! Ma tänan meie esinejad. Ma võtan edasi. Lükka edasi. Võid istet võtta. Järgmine osa on meil paneeldiskussiooni osa. Ning ma palun kõiki paneeldiskussioonis osalejaid oma kohad sisse võtma. Mikrofonide juures on ka. Maskast. Väga hästi. Kahjuks seda slaidi tuleb natukene modifitseerida ja ühe klõpsu ära tegema, sest et kahjuks Ralf Allikvee teatud põhjustel täna kohale ei jõudnud. Aga ei ole hullu midagi. Ma tutvustan siis paneelis osalejaid praegu. Esiteks Kristiina Juhkami, 6. kurse arstitudeng, kes alustas juba teadustööd 2. kursel. Peale seda on jätkanud, osa võtnud kongressidest, konverentsidest, pälvides eri preemiaid. Vallo Volke, Tartu Ülikooli kliinikumi endokriinfüsioloogia professor, arstiteaduse teadusõppe koordinaator, ning tema juhendamisel on siis kaitstud 3 Tartu Ülikooli
doktori dissertatsiooni. Järgmisena, doktor Teele Kepler, 4. aasta doktorant, kes teeb teadustööd Tartu Ülikooli kliinikumi juures endoteelikeskuses. Marge Vaikjärv juba tutvustas ennast. Ja järgmine on siis doktor Ülla Linnamägi, Eesti arsti peatoimetaja, teadur, arst ning juhende. Nii, tere tulemast lavale. Ma loodan, te olete mugavalt ennast sisse seadnud. Järgneva siis ütleme tunni jooksul, võib-olla tunni pooledest teise jooksul, räägime lähemalt teadusest, arsti põhiõppest, doktorantuurist ning üldse teaduse mõjust. Paneeldiskussiooni lõpus on auditooriumil võimalik esitada küsimusi meie paneelis osalejatele. Nii, ma eeldan siis avatud diskussiooni, mille käigus on siis kõigil võimalik ka üksteiselt küsimusi küsida ning kommentaare lisada. Nii. Aga hakkame pihta. Doktor Vallo Volke ja doktor Ülla Linnamägi. Ma alustaks teist. Ülla Linnamägi võiks alustada. Et kuidas teie teadusega pihta hakkasite tudengias? Mis teid motiveeris ning mis olid võib-olla alternatiivid? Rahulikult töötab. Nii, mis motiveeris? Kõigepealt ju pead eriala valima ja ma vist olin eriala valinud esimese kursuse poole peal, kui anatoomia tuli ja kui ma aju nägin. Ja siis tuli hakata nagu ka selles suunas liikuma, et muutus natuke ebahuvitavamaks. Ja mu teadustöökarjäär on tegelikult, ma arvutasin praegu kokku 38 aastat, sest mina alustasin ka teisel kursusel. Ja kuidas valiti, ja kui ma pärast tudengeid hakkasin juhatama, siis ma mõtlesin, et ma eelistaks teha nii, et ma ei peaks seda läbi elama, mida nemad ei peaks seda läbi elama, mida mina elasin. Ja ma proovisin lihtsalt teha paremini, kui õnnestus. Nii, esimene töö oli teisel kursusel, kui juhendajal oli lihtsalt üks huvitav vidin, tähendab, nahal sai sellega temperatuuri mõõta. Ja siis mina käisin ja mõõtsin insuldihaigetel temperatuuri kahel pool, et ta lootis, et sealt tuleb vahe, et halvatud pool on temperatuur siis teissugune. Huvi oli olemas, aga ei mingit metodoloogilist lähemist, loomulikult ei mingit statistikat, ei kirjutanud ma seda kokku, rääkisin ainult konverentsil oma 10 rida ära, 10 minuti jooksul ja ma olin pool aastat tööd teinud. Eesmärk oli hea, näe haigeid, no see oli hea eesmärk, et nii, siis natuke targemaks saanuna 4. kursusel. Ma natukene valisin rohkem võib-olla, ja, aga see uurimus poleks kindlasti läinud eetikakomiteest läbi, päris kindlasti. Ja ma ise kujutasin ette, et ma lähen aju verevoolu uurima, tuli välja, et metoodika uuris hoopis perifeerset verevoolu ja vererõhku, olgu peale. Seal me süstisime mingit ainet, kujutage ette insulli haigetele, mõelge praegustele reeglitele. Aga sellega läks nii hästi, statistika oli, metoodika oli, aga kokku andis kirjutada, kirjandus andis läbi lugeda, tööd sai, tookord oli vabariiklik teadustööde konkurss sai teise koha. Isegi nii kaugele sai, et Venemaale sai saadetud, aga see ei võitnud seal midagi. Ja no ütleme, et ja mis ma ise õppisin? No põhiliselt kirjanduse lugemist, ja te ei kujuta ette, kui raske see siis oli, tähendab, üldse ei olnud kätte saada peaaegu. Nii, ja no see oli tudengi aeg. Siis tuli doktoritöö tegemise aeg. Miks ma üldse teadust tegema hakkasin? Ei tea. Sisemine vajadus peab olema, ma arvan, selliste asjade jaoks. Siis tuli doktoritöö aeg. Juhendaja oli küll hea, aga pidi võtma selle töö, sageli nagu ikka juhtub, et mida, mille kohta on labor ja mida, tee seda edasi, mida teised on eest teinud. Metoodika ei olnud suurem asi. Noh, kõik oli halvasti, aga tuli olukorrast välja saada ja tehtud, doktor sai ka tehtud. Nii, ja nüüd kuidas ma võtan selle teadusosa ennem, siis selle kirjutamise osa. Ja nüüd oli siis lõpuks nii kaugel, et tekis tudengitööd juhendamise, jälle ma ei tea, miks ma seda tegin, aga igatahes see vajadus tekis. Ja vaat nüüd tulevad need soovitused, et kuidas valida teemat juba tudengitööks ja kuidas asjale läheneda. Ja algselt oli mu
lähenemine nii, et alusta seda sööd nii, et sa saaksid selle, et see metodoloogiliselt oleks selline, et sa saaksid selle rahvusvahelises ajakirjas publitseerida ja kui sul on vähegi teadushuvi ja doktorantuuri mineku soov, siis tee seda nii, et sa alustad oma doktoritööd juba tudengi ajal. Et see, mis sa teed, ei läheks tühja. Ja nii ma asja lähen, esimene tüdruk, kes mul oli, see juba, meil ei olnud vist teadustööse suunas, meil oli epidemioloogia ainult seal närvikliinikus selle ajal, aga hakkasime tegema seljaajutraumade epidemioloogiat, ta nullist algas, ainult oli tal, no ütleme, head juhendajad, kes tunnevad teemat, siis hiljem olid ka päris, no sellised professorist juhendajad, ütleme nii, ja ta hakkas tegema ja kui ta oli ülikooli lõpetanud, oli tal tegelikult materjal juba koos peaaegu. Ainult statistikat tuli veel peale teha. Ja vaat see oleks minu arust ideaalvariant. Ta lõpetas enneaegselt doktorantuuri loomulikult 3 aastaga, et see oli hästi. Siis need osad ülejäänud teemad, mis ma proovisin anda tudengitele, olid eesmärgiga, et nad näeksid patsient. Et nad reaalselt saaksid katsuda, näha ja suhelda. Just see suhtlemisoskus, see oli mul üks sellist valikutest. Ja natukene, ja loomulikult kasvas välja ka vajadusest. No mis see teaduse tegemine, see on loomulikult paperpliiats, noh jälle rahast me ei tohtinud rääkida, aga paperpliiats ümbrik on ikka olemas. Et, no, nii palju teadusraha meil oli. Ja siis tuli küsitlusuuringud. Algselt selgus, et Eestimaal ei olnud, ei ole siia maani ühtegi valideeritud valuhindumise küsimustikku. Ja kuna neil seljatraumahaigetel oli vaju valuhinnat objektiivselt, et mitte nii valuta või valuta, siis tuli välja, et seda ei ole. Ja üks tudeng hakkas seda valideerima radikuliidi haigetel, keda närvikliinikus on kõige rohkem. Lihtsalt, et ta saab materjali 1 aastaga vähemalt kokku. Ja see tüdruk võitis ka oma tööga. Ja edasi, kõigist on saanud kas neuroloogid, 2 on Soome läinud, kõigist on saanud kas neuroloogid, 1 on siseresident ja 2 on silmaarstid. Nii et no sellest on, võibolla on mõnel motivatsioon ka selline, või noh, ütleme, et ma ei tea motivatsioone ju, aga see, et saada koht residentuuri ja see ei ole üldse all motivatsioon. Kõigil oli selge eelis residentuuri astumisel, isegi kes sisesse astus, et ta oli teinud need teadustööd. Miks? Sellepärast loomulikult said nad publitseeritud, tähendab, sai käidud konverentsil selle teesidega, nii suure materjali ikka kokku saab, et konverentsile sobib mingile Euroopa konverentsile. Ta sai esimest korda elus käia konverentsil tänu tudengi ajale. Nii, mis sealt, ja siis või, no et ühest sai rahvusvahelise artikli ainult, 1 tudeng sai, aga ülejäänud oli arstiteaduskonna päevadel, kõigil ettekanded ja neurokonverentsil. Nii et kui teha, siis juba selle mõttega, et metodoloogiliselt oleks uuring selline, et sa võid rahvusvahelisele artiklis ajakirja sellega minna. Tähendab, kui sul öeldakse, et kuule, sa oleks pidanud teiseti planeerima, uuringut sa enam uuesti ei tee. Plaan peab olema ideaalne ja vaat see on see lugemise koht, et pead korralikult lugema, sa näed, mis on metodoloogia üldse, et kuidas peab. Statistika vajadus tuleb pärast, et noh, see on hää õppimine. Mul endal oli ka erinevate statistiliste meetodite õppimiseks. Tudengi juhendamisel õppisin ma paremini. Nii, nüüd siis mõtlen, ja miks? No ja siis see teadusjuhendamine, noh, sai ühele poole. Doktor Üllalinamegi, segan vahele korra. Ühesõnaga tuleb juba varakult ja kõrgele pürgida. See on võibolla see eesmärk. Praegustel tudengitel kindlasti, ja et ma usun, et no, praegused pürgivadki. Meie ajal oli, tõesti, need närviarstid on olnud vist natukene liiga aktiivsed. Need neuroringid on kogu aeg olnud, kogu aeg on, tudengi tähendab, see on atraktiivne eriala millegi pärast kõigile. Et poistel eriti ikka neurokirurgiks vaja saada ka, et ja eks ka mulle oli. Meil oli plejaad ilusaid vahvaid õpetajaid, aga see, nii, aga küsi veel, mis küsisid, milles küsimus oli, mulleks asja juba. Aga me läheme vaikselt siis teistele osalejatele ka üle. Aitäh teile. Ja. Vallo Volke, doktor Üllalinamägi rääkis, kas tema pihta hakkas, kuidas teie teadlase karjäär pihta hakkas? Saate rääkida, palun. Et ma natuke kaugemalt hakkaks pihta, ma ei tea, kas mu mikrofon töötab. Ma pean selle peaaegu suhu pistma, ikka ei tööta. Töötab, olgu. Ma natuke kaugemalt hakkaks pihta, et ma
kui teil nüüd teadustööst aega üle jääb, et ma annaks ühe lugemissoovituse. Ja see on siis meie psühholoogia professori akadeemik Jüri Alliku mälestuste raamat. Et raamat on küllalgi paks, et ma selles mõttes ma ei soovita teil seda osta endale. Et aga laenake raamatukogust. Et seal on helgeid momente. Üks selgeid selliseid momente on see, et kui noor Jüri Allik jõudis Tartu Ülikooli, mis oli juba vana sellel ajal, siis tema selline diagnoos oli väga kiire psühholoogia osakonna kohta. Kõiki, keda ta seal kohtas, need olid lollid. Tase oli nullis, osa oli miinustes ja see põhjustas kannatusi. Et ma pean ütlema, et arstiteaduskonda jõudes asi ei olnud pooltki nii hull. Ja kuhu ma tahan oma jutuga jõuda, on siis, et osa algusest on inspireerivad inimesed. Ja kui ma vaatan arstiteaduse, nüüd tagasi vaates seda arstiteaduse arengut või teadlaste arengut, et meil on tekinud sellised huvitavad sõlmpunktid või pesad või mis on nagu eriti viljakad. Ja üks neist on olnud farmakoloogia instituut siis vana professor Allikmetsa ajast. Et kust on väga tugevalt siis teadusega välja tulnud. Ma olen siis ka näinud selle natuke hilisemat versiooni. Nüüd täitsa sellise banaalsuste juurde jõudes, et siis ma jõudsin teadusesse ikka täitsa juhuslikult. Et mul oli väga aktiivne sõber ülikooli grupis. Iga kord, kui ta kuskile loengusse jõudis, siis ta lähme, see on jõle huvitav, et lähme hakkame siin teadust tegema. Ma olin natukene rohkem eestilik. Kuulasin, vaatasin, neljas, ta käis juba kolmes gruppis ära, tegi teadust kõigis paraleelselt. Neljanda korral ma läksin ka kaas. Aga kuni ülikooli lõpuni see jäi üsna selliseks ambivalentseks, et see tundus ühest küljest huvitav, aga ja teisest küljest ei ole nagu ma ei põlenud lõplikult teadused. Et ja see grupp oli siis Eero Vasara füsioloogia, kes oli sellel hetkel siis veel noormees. Ja me ei, lihtsalt ajaloo oli see tõe huvitse, et meid oli kolm selles õppegrupis. Me siis nüüd lõpetanud niimoodi, et mina olen Tartus ja kolmas sõber on teinud doktorikraadi Rootsis ja töötab täitsa teisel erialal Saksamaal perearstina ja minu aktiivne sõber on siis hetkel Austraalias. Nii et edasi jõudmine on olnud väga erinev. Vabandust, ma korra häirin. Vahetame teie mikrofoni ära. Okei, aitäh. Kristiina Juhkami, kas sa räägiksid palun oma kogemusest? Jah, valla valka, ulatage. Mis ajendas sind teadusega pihta hakkama juba nii varakult ning mind sinustab sind jätkata? Mis on olnud suurimad väljakutsed, mis on olnud suurimad võidud? Hästi pikk küsimus, aga mina sain oma esimesed mõjutused gümnaasiumist, et meie ajal ei olnud veel riiklikus põhiõppes kohustuslik teha uurimistööd, aga meie kool seda soosis ja selle ma tegin siis Tallinna Ülikooli mikrobioloogia laboris ja lisaks oli meil ka koostöös Tallinna Tehnikaülikooliga geenitehnoloogia valikaine, kus siis sai teha praktilisi töid ja meil olid ka erinevad ettekanded ja arutelud. Mul oli väga hea bioloogia õpetaja, kes oli selline hästi innustav ja inspireeriv ja suureks eeskujuks. Ja kui ma siis jõudsin arstiteaduskonda, siis mul endal oli juba selline sisemine tahe sees, et tahaks midagi ise teha, midagi ise uurida. Ja siis vanemad tudengid soovitasid mulle, et käia hästi palju igal pool erialaringides. Ja erinevates erialaringides ikka räägiti, kus keegi käinud on, konverentsil esinemas ja mis tööd tehtud on. Ja sealt niimoodi vaikselt tekkisid ka need huvid, et siis neuroloogia sai väga südamelähedaseks ja
aga esimest korda ise ma rohkem võib-olla alustasin läbi siis teisel kursusel just ühes valikaines, mis oli siis immunoloogia teaduste alused, et professor Raivo juba andis seda ja tema rääkis siis seal ise, kuidas tema tegi ja seal meile määrati siis saime ise valida teema ja määrati juhendaja ja siis pidime ka alguses kirjutama sellise referaadi ülevaateartikli, et see esimene kord, kus oli selline kokkupuude, suurem kokkupuude teaduskirjanduse selle lugemisega ja siis pärast tegema veel ettekande tudengite teaduskonverentsil ja ma tean, et seal need tasemed edasi olid siis juba laboris mingid tööd, et sealt sai hästi positiivse kogemuse kaasa, et ka seal olid hästi just inspireerivad inimesed ja sealt edasi ma siis juba võtsin ühendust vastavalt lasteneuroloogias oma tulevuse juhendajaga ja ka sattusin siis primaarsete peavalude levimusuuringu gruppi. Aitäh. Marge, sa ei alustanud pihta arstiteaduses. Miks sa otsustasid võtta selle tee ning kuidas sa jõudsid välja sinna, et teadust koos töös Euroopa Peavalu Föderatsiooniga? Jah, see tegin teadustööd juba enne, kui ma arstiõppesse tulin, et see bakalaureuses bürooges oli vaja teha lõputöö ja siis ma kasetasin 2 aastat baktereid laboris, mis tundusid nüüd põnevad ja värvisid mu petritassid ilusti rohekaks ja aga olid sama põikpäised kui mina, eks siis arugin osad ka kasutasin, aga ja ma sain lõpuks aru, mida ma tegin 2 aastat laboris, siis kui ma hakkasin selle tööd kokku kirjutama. Ja see ei olnud üldse see, mida ma ette kujutsin 2 aastat, aga noh, jah, lõpuks sain teada. Ja kui ma tulin arsti õppima, siis minu jaoks oli see, et aga uurimine ongi põnev ja ma midagi peaks ikkagi tegema. Ja minu jaoks on kunagi arsti õppe see võimalus, et ma ei tee selle kõrvalt uurimist. Ja ma jõudsin teise kursuse sügisel, tuli listi kiri, kus Dr. Brzezinski otsis tudengeid appi infot koguma andmete kogumiseks. Ja ma ei läinud sinna sellepärast, et ma oleks neuroloogia huvitanud üldse. Ma läksin sinna sellepärast, et seal oli teine komponent ja see oli õpetamine, mis oli mulle väga huvipakkuv teema ka. Ja selle uurimistöö teema komponent oli see, et kui tihti peaks perearstidele teatud teemadel koolitusi tegema selleks, et hoida ülevalt teatud teadmiste taset. Ja siis 4,5 aastat hiljem täna on kuidagi see neuroloogia kasvanud lihtsalt külge. Ja ma arvan, et ma olen vist nagu suutnud oma seltskonna enda ümber tekitada sellised inimesi, kes kõik uurivad midagi. Et see nagu tundub selline kogukondlik norm, et see ei ole midagi sellist, mille põhjendamise ma peaksin kuidagi pingutama, et miks ma teadustööd teen, miks ma seda aega panen. Teele, sa oled praegu doktorantuuris. Miks sa valisid selle tee, et kohe peale arsti põhiõppe lõpetamist sa astusid doktorantuuri? Ning kuidas sinu eeldused doktorantuurist erinevad reaalsusest? Nii, vist toimib. Et, no, mul ei olnud ka ausalt öeldes kohe esimesele aastale arsti teaduskonda astudes, et nüüd ma pärast 6. kursust lähen doktorantuuri. Pigem oligi see noh niimoodi, et kusagil mingi väike idu oli idanemas, et võiks ju teadustööd teha, aga millal ma pigem kujutasin seda ette, et ma teen seda juba siis, kui ma olen valmis eriarst või olen resident selle kõrvalt. Sellised tundus niimoodi, et miks ma peaksin kulutama noh 4 aastat lihtsalt doktoritöö tegemiseks. Et, ja kuna minu noh, suur huvi oli kardioloogia ja mind suunati hoopis doktor Jaak Kalsi juurde ja siis ma nagu vestlesime temaga, et noh, ma ütlesin oma soovi, et noh, tahaks teha tööd ja tema ütles, et noh, juhtis tähelepanu pigem sellele, et kas ma saaksin pühenduda nii põhjalikult sellele doktori tööle, kui ma samal ajal on pooleli residentuur, kui ma olen eriarst, et see kipub venima paratamatult. Et noh, loomulikult on see võimalik ja noh, sõltuvalt inimesest ja sõltuvalt ka teadustöö olemusest, siis minu teadustöö, mida mulle ka pakuti, vajas seda, et ma oleksin päevasel ajal, teeksin oma doktoritööd, kaasaksin patsiente.
ning tagantjärele ma ei kujuta ette, et see oleks väga võimalik olnud või vähemalt oleksid mõlemad olnud siuksed pooles vinnas tegemised. Et noh, teiselt poolt mingit epidemioloogilist uuringut võib-olla oleks täitsa võimalik teha, aga kuna mul oli noh tegemist siis interventsionaalse uuringuga, siis see ei olnud, ei osutunud võimalikuks. Ja see teine pool oli, mis mul olid eeldused või? Millised olid eeldused ja kuidas reaalsusega kokku läheb? No eeldus või ootus oli mul ikkagi kõige rohkem see, et ma saaksin ise targemaks ja paremaks ja et, aga noh, teiselt poolt oli nagu, noh, mul ei olnudki väga suuri eeldusi, lihtsalt tahtsin saada targemaks. Aga ma kujutasin ette, et üks osa võiks olla sellest ka see, et ma doktori õppe raames saaksin kuidagi täiendada ka oma kliinilisi teadmisi. Et koht, kus on siuke väike puudujääk, on see, et neid kliinilisi aineid võtta doktori õppe raames on väga raske. Või noh, neid väga nagu ei olegi. Et võib juhtuda see, et 4 aastat sa istudki nagu kujutad, et oled oma teadusmaailmas, aga et see kliiniline maailm kaob ära. Et noh, mul oli selline hirm. Aga muus osas ma pigem arvan, et mu juhendajatele mul olid väiksemad ootused, kui nad tegelikult on. Et nad osutusid palju toredamateks ja kättesaadavamateks ja igati toetavateks. Ma arvan just täpselt sellisteks, nagu tegelikult üks juhendaja peab olema. Aga mis olid seni sinu kõige suurem? Väga no kuna ma ei olnud ka varasemalt noh, siukest nagu uuringut päris ise planeerinud, et mul öeldi küll ette mõte, noh, minu teemalis kaugisseemiline eelkohastamine, et seda võiks uurida ja veresoonte kirurgi ja haigetel, aga kokku pidi panema mingi siukse uuringu protokolli, et noh, üks juhendaja Starkov, kes ütleski mulle, et nüüd esita palun see uuringu protokoll mulle ära. Ja siis ma hakkasin seda kirjutama ja noh, ja selles ma isegi ei teadnud tegelikult täpselt, kuidas või mis seal peaks olema. See oli tohutu töö ja vaev tegelikult, et uurida, millised on need parimad võtted. Et kuidas, noh, see on randomiseeritud, kontrollitud uuring, millised randomiseerimisvõtteid kasutada. Aga samas mul on tunne, et ma olen nagu justkui nagu randomiseerimise alal päris nagu hea, et ma võiksin ka nagu teistele anda noh, mõtteid. Aga noh, alguses see oli suht suur vaev teha see protokoll valmis. Teiselt poolt ka see, et eetikakomite luba esimest korda kõike teha ja on tunne, et noh, sa pead seda esitama juba juhendajale viimistletuna vormis. Ja ka uuringu registreerimine, see kõik oli lihtsalt nii võõras. Ja noh, loomulikult, mis oli ka see, et minu patsiendid olid veresoonte operatsioonidele minevad haiged ja see oli veel interventsionaalne uuring. Patsiendid kipuvad kartma siukest asja, et kui me tulen mingi asja panen juurde sinna nende operatsioonile, isegi kui ma ütlen, et see ei ole midagi halba, ei tee. Ja minneselt nagu otse põhimõtteliselt noh, koolipingist hakata patsientidega rääkima ja nad küsivad veel juurde, nagu ma läksin veresoonte kirurg. Et ma teaksin kõiki neid asju ka, et noh, võibolla siukest noh, enesekindlust ja nagu ka noh, rahuliku rääkimist ja nende nagu, et nad tuleksid sinna uuringusse. Ja teiselt poolt ka leppimist, et kui nad noh, ja tolereerimist, et kui nad ei soovi seal osaleda ja nende patsientide kogumine ei lähe nii ladusalt, nagu ma oleksin unistanud. Vaikselt suundume edasi ja räägime arstiteaduse põhiõppest. Keskendume natuke rohkem praegu sellele. Sest paratamatult see, mida me teame ja millisteks arstideks me kujuneme, esiteks see muidugi sõltub sellest, kui palju me ise sellesse panustame, aga teisalt see sõltub ka sellest, kuidas õppekava struktureeritud on, mis meile õpetatakse, kes meile seda õpetab. On olemas üks strateegia, teadus ja innovatsioon terviseteenistusse, kus on siis välja toodud, et tegevussuund number 1 on tervishoiu teenuste osutajate, ehk siis arsti tudengite, teadus ja innovatsiooni võimekuse suurendamine. Ma loen ette, mis seal on siis ette nähtud. Tervishoiu töötajate väljaõppes tehakse muudatused, mis tagavad neile kliiniliseks teadustööks ja innovatsiooniprojektideks vajalikud teadmised ja praktilised oskused.
selle esimese sammuna juurutatakse Tartu Ülikooli arstiteaduskonnas struktureeritud teadusõpe, mis pakub kõikidele arstitudengitele esimestel kursustel ülevaate teaduslikust lähenemisviisist meditsiinis, käimasolevatest teadusprojektidest, teaduste meetoditest, headest tavadest ja muud sellist. Sellega antakse kõigi teaduskonna lõpetajale elementaarne teaduslik kirjaoskus ja pakutakse nutikamatele tudengitele võimalust jätkata õpinguid teadusmoodulis. Vallo Volke, teie kui arstiteaduse teadusõppe koordinaator, kes siis koordineerib üliõpilaste teadusõpet, ma pean tunnistama, et kui ma selleks sessiooniks valmistusin, siis elementaarne teaduslik kirjaoskus, et ma kuulsin sellest esimest korda. Kas te saate palun rääkida, mis see täpsemalt on ning kuidas seda meile Tartu Ülikoolis õpetatakse? Et ma usun, et ma ei ole seda dokumenti ise kirjutanud, mis sa tsiteerid, aga kõik, mis seal kirjas on, on jumalast tõsi. Et natuke laiendada seda, et siis ajad on palju edasi läinud, et tegelikult arstiteaduskonnas õpetatakse päris mõistlikus mahus suurt osa elementaarseid teadmisi, mis on teadustööks vaja. Et võtame lihtsad asjad, epidemioloogia õppe, eks? Statistika, bioeetika, meditsiini eetika. Ideaalis peaks iga eriala õppe sees olema ka aru saadav, et kas sellel erialal tehakse teadustööd Tartu Ülikoolis ja mis on selle eesmärgid ja tulemused ja kuidas see käib. Et siis nagu need suured blokid on olemas, et mis on teadustööks vaja. Et on kindlasti väiksemaid puudujääke selles mõttes, et see päris hea, ma nüüd väga lihtne muidugi teisi kritiseerida, aga et see päris hea tava ei ole teaduslikus mõttes, et võtta doktorant ja siis öelda talle, et kirjuta kliinilise uuringu protokoll. Siin peab olema pehmemaid vahendeid. Aga pikka juttu kokkuvõttes, et plaan, mis on olnud arstiteaduskonnas ja see sai algus sellel ajal, kui oli Starkov dekaan, oli siis teadusõppe kahes faasis. Ehk siis see, mis täna on käivitunud, on esimene faas, mis on siis need 10 kohtumist suurte teadlastega, keda me siis tudengitele näitame ja kes saavad oma tööst rääkida ja inspireerida. Ja teine faas peaks olema siis tegelikult juba selline elitaarne, et kus siis teatud osa tudengeid saaks spetsiaalselt nii lisateadmisi kui ka seda, et osaleda siis päris teadusgruppide töös. Et noh, tegelikult ju täna ka osaletakse konkreetsete teadusgruppide töös, et see on lihtsalt praegu meil lõhestunud niimoodi, et igal erialal on teadusaine ja siis seal mingeid punkte antakse ja töö käib. Et siis see tsentraliseerimine on tegemata. Kas seda peaks tegema? Või kuidas ta võiks ütlema, kuidas selline doktor Teele Kepler rääkis, et tal lihtsalt öeldi, et teeb, aga samas meile pole seda õpetatud. Et ütleme, kas ja kuidas meile peaks selline, kas ta peaks õppekavas ära mahtuma? Ma korra segaks ju vahel, et noh, tegelikult need juhendajad nagu aitasid mind ka selle osas palju, et see ei olnud päris nii, et ma pidin nagu üksinda noh, seal kõik tegema, et nad juhendasid selle kõrval, aga et põhiasjad on lihtsalt ise alguskirja mandud. Ja et kõike ei saa põhiõppes õpetada, et mis ma, kui nüüd siin uuringuprotokolli või eetikakomitee taotluse või mis neisse puutub, et siis siin oleks tegelikult lahendus selline teaduslik infrastruktuur, et meil on teadusosakond, seal on valmis aluspõhjad, seal on inimene, kes suudab selgitada, mis need etapid on, et paljud, noh, kas või lihtne randomiseerimine,
et need on, et seda ei pea ise välja mõtlema, et need on olemas, eks, aga on vaja inimest, kes, kellele pöörduda ja öelda, et aita, et valime midagi koos välja. Et ja see on natuke teaduskonnast nüüd laiem teema, et see on koht, kus teaduskond ja kliinikum peavad koos seda tegema. Ja mis puudutab teadusõppe teist, siis raketi teise astme süütamist, siis kindlasti tuleks see süüdata. Marge, sa tegid teadustööd, kus sa siis kajastasid Tartu Ülikooli arstiõppe puuduseid, nõrkuseid, aga ka tugevasi. Kas sa saaksid neid palun natuke tutvustada? Ma magistritööd hakkaks ümber rääkima, juba räägiks teadustöö osas see õppes, et seda minu uurimistöö ei kajastanud magistris, aga teadustööd saab õpetada kahte moodi õppekavas, et üks on täpselt see variant, mis annab elitaarselt teatud grupile võimaluse sellesse süveneda, selline kui see raketi teine osa on, ja teine on siis see, mida tehakse esimese osana, ehk siis anda kõigile mingid teatud baas teadmised kätte. Mis selles puudu jääb praegusel hetkel on see, et ma näitsin enne nimekirjandest oskustest, mida teadustöö võiks arendada, ja seal on see baas teadmised ja see on see osa, millele keskendutakse. Ehk siis tegelikult ma saan aru, et seal biomeedikumi majas on selline sõna nagu ülekantavad oskused juba tekitab tülgastust inimestes, aga miks ta oluline on, et miks see meil õppes on oluline arendada neid ülekantavaid oskusi selleks, et inimesed saaksid ka teadusmaailmas hakkama ja saaksid tõenduspõhise meditsiiniga hakkama. Selline struktuur arsti õppele, nagu meil praegu laias laastus on, see preekliiniline kliinine, tuli 20. aastatel, kui Flexner selle Ameerikas kokku pani, ja tema kasutas selle põhjaks tegelikult Saksa Humboldti süsteemi. Ja kui te mõtlete tagasi, et mis tollel ajal oli teada meditsiinis üldse nagu teadmiste poole pealt, siis ta ei mahtunud, ma ütlen, ühte raamatusse ära, aga ma võin piltlikult ta nagu ühte raamatusse just ära suruda. Ja tänapäeval on see teadmiste maht väga, väga, väga palju juurde kasvanud. Ja see preekliiniline õpe meil praegusel hetkel peaks justkui pakkuma neid väikseid killukesi igas sellest teadusvaldkonnast. Ja samas siis selleks, et inimesed saaksid hakkama pärast ülejäänud kirjanduse töötamisega, on neil vaja iseseisvat õppimisoskust, analüüsioskust, et teada, kas see artikkel, mida ma loen üldse, on kuidagi adekvaatne ja rakendatav. Ja sealt juurde kandis meeskonnatöö, sest kõik ei hakka kunagi lugema kõiki materjale, aga siis oleks hea pead kokku panna. Ja see võib-olla oleks see siht, mida näha. Praegusel hetkel need teadusained, mis seal esimestel kursustel on, jäävad sinna teadmiste tasemele. Et see rakendavuse pool või rakendamise pool jääb väga nõrgalt nagu kuidagi sinna kõlama. Ja pärast kliinilises pooles, kui võiks seda rakendamist teha, siis puudu peale see tugi. Eks siis seal poole peal ei ole meil tihti peale inimesi ainete õppejõududena, kes seda toetada oskaksid. Aga kuidagi ujuvad inimesed välja, selles mõttes, et ma ei tea, kas arstitudengid ise, kas seltsi kaudu või kuidagi, et toetavad üksteist nii palju, et hakkama saadaks ikka. Küsimus on see, kas me tahaksime kuidagi toetada niimoodi, et tuleks veel paremini välja ja lihtsamalt, ja et kindlasti kõigil oleks see mingi baas olemas, mitte et see kuidagi oleks varieeruv ja sõltuks inimese osaluses kuskil ülikooli välises organisatsioonis. Ma lugesin ERR Novatoris siis. Ühe doktoritöö lühikokkuvõtet, mis oli siis Eesti kõrgkoolidest. Ja siis seal oli öeldud, et õpingud ei paku üliõpilastele piisavalt väljakutsed ning praegused vähenõudlikud õpiväljundid ei suuna üliõpilasi piisavalt oma õppimisse panustada. See on Kaia Kumpas-Lenku doktoritöö, mis tuli paljad tagasi välja. Kaia on väga suure töö ära teinud kaardistamaks seda, mida meil ülikoolis õpetatakse. Ja see töö näitas täpselt ära selle sama asja, et meie tööturg, kui me võtame selle tervishoiu valdkonnas, meie meditsiin ootab, et meil oleks need ülekantavad oskused selleks, et me tuleksime toime kogu selle kasvava informatsiooniga ja siis suurema vajadusega meeskonnatöö järele. Ja samas meie õppe jääb sinna sellele madalama tasemele ainult väga konkreetse teadmise andmisele ja selle õppe siis suunata seda teadmist kuidagi rakendama ja sellega midagi tegema. Et demonstreerima seda, et kas ma sain selle info vastu võetud, aga kas ma selle infoga midagi teha ka oskan. See on väga hea uurimustöö, ma soovitan kõigil lugeda, kes viitsivad vähegi. Teile, mis sa oleksid soovinud, et enne doktorantuuri astumist sulle oleks võib-olla õpetatud?
et oleks õppekavas sees selline võib-olla tugimoodul aine, kohustuslik aine? Nagu Vallo Valk ütles, tegelikult meil on neid asju õpetatud. Statistikat, epidemioloogiat, neid asju on eetikat, need on tegelikult õpetatud. Ja kui ma astun doktorantuuri, siis esimesed kohustuslikud ained või põhimõtteliselt kohustuslikud ained on ka bioeetika, põhimõtteliselt epidemioloogia, biostatistika, et ma arvan, et otseselt selle taha see nagu, nagu põhimõtteliselt mina natuke lugesin neid asju üle, mis on mulle varasemalt räägitud ja kasutasin neid, ikka ajaga läheb meelest ära, aga ja kas või see randomiseerimine, tegelikult neid asju on mainitud lihtsalt, et kui sa ei ole ise praktikas kasutanud, siis nad võibolla ei jää nagu nii, ei pea kasutama, kohe ei jää nii kuidagi kõrva taha. Nagu väga ei kaebakski. Väga hästi. Kristiina, järgmine küsimus tuleb sulle. Kuna citeeriks Toomas Asseri kõnet akadeemilist avaktusel, kus ta siis rõhus järgmist tõi välja. Keelte õppimine, ettevõtlikkuse arendamine, välismaal, õppimise kogemuse saamine on vähemalt niisama tähtsad kui eriala omandamine. Kristiina, kuna sa oled osalenud rahvusvahelistel kongressidel, konverentsidel, kirjutanud artikleid, mis on see sulle lisaks annud? Ma arvan, et kõige rohkem on see aidanud silmaringi avardada, et esiteks sa lähed siis ka sellisest nagu tugikeskkonnast välja, näed, mida mujal tehakse, kuidas tehakse, kohtud uute inimestega, saad uusi ideid. Kindlasti tuleb sealt esinemisoskus ja kõik see, ja ka uued kontaktid, et igal pool ollakse mingi eriala tegelikult spetsialist ja sealt tekivad ka koostöövõimalused, et kui suhelda, rääkida inimestega ja just need võimalused, et tulevikus võib-olla minna lühiajaliselt kuhugile õppima ja tulla tagasi ja siin kodumaal edasi arendada neid asju, et kõik sellised asjad, ma arvan. Ülla Linnamägi. Ütleme, et esimene, kus siis praegusel hetkel tudengid teadusega alustavad, nagu Laura oma ettekandes välja tõi, on Eesti arsti ülevaate artikli konkurs. Ütleme, teie algatusel see pihta sai, kust tuli see mõte ning mis tasemel on praegusel hetkel need publikatsioonid, mida noored arstitudengid välja panevad ning kuidas suhtuvad nendesse arstid? Ja kust alguse sai? Jälle natukene varemalt, et ma tegin loengukursust, kus puudutud tundide eest pidi essee kirjutama. Ja mõned neist sattusid nii head olema, et ma ütlesin, kuule, see on väärib Eesti arsti. Ja läksid küll. Ja see oli nagu esimene, kus ma tudengit inspireerisin kirjutama. Aga kus see mõte tuli, see oli, kui aus olla, see oli ühismõte ja pigem oli see tudengite poolne isegi. Ma olin 10 aastat peatoimetaja ja meil on uksed kõrvuti seal Eesti arsti toimetusel ja tudengitel. Ja ma ei tea, kuidas see juhtus tõenäoliselt, see Eesti arstide liidumaja inspireeris meid, kus me oleme. Ja see tuli nagu ühistööna ja see oli tudengite poolne. Nii, esimestel aastat, artiklite kvaliteet on parem kui paljudel arstidel. Ma julgen öelda. Nii, võibolla keele ja keeleliselt kui vormiliselt, kõik reeglid on täidetud ja nii edasi. Aga see huvi, mis ma olen tõsiselt vaimustatud, esimestel aastatel 7-6 artiklit tuli konkursil, esialgu tahtsid umbes 20 ja tuli 6. Seekord sellel aastal rekordiliselt ta laekus 20 kvaliteetset, heade teemadega ja ka head juhendajad olid ja artiklid. Nii et nüüd on probleem, et kuidas žüri jõuab kõik need läbi lugeda ja kas kui hea see tulemus ja saab. Ja mis ma ise ütlen, ma ise kirjutasin ka palju. Nauding, tähendab ülevaate artikli kirjutamine on nauding teiste heade artiklite lugemisest. Sa pead ruttu-luttu läbi lappama need ebakvaliteetsed ja kui sa saad ühe pärli peale, siis see on ikka tõsine nauding. Ja siis see lõpuks loed palju läbi ja siis selle üldistuse tegemine, see on igal ühel on stiil erinev, aga loed palju artikleid läbi ja siis sul ajus käib mingi knõks ja siis see lööb asja pildi selgeks. Aga see, et
oh, võib-olla peaks olema selles ülikooli hariduses juba sees, et see lugem, noh, et kuidas kirjandusotsingu tegemine, ma ei tea, kas see on sees või mitte. Et vaat see on see, mida ma olen, noh, kõik me oleme katseeksitusmeetodil selle hästi kätte saanud, aga kindlasti on veel paremini võimalik. See on doktorantuuri käigus on seda õpetatakse, aga see võiks olla võib-olla siiski sees. Aga otta, nüüd oli jälle see, nii et ja see... Oh, see nauding lugemisest, loova mõtlemise kujundamisest. Mina õppisin ingliskeele muusest tänu artiklite lugemisel selgeks. Mul ei olnud esimene võõrkeel ingliskeele, kindlasti ka see. Aga no Eesti, loomulikult eesti keeles korrektne kirjutamine, see on ajule hea, ütlen mina alati. Et, no need lõputud anglitsismid, see on koht, kus ma pean seda välja hõikama. Kontrollige oma kõnekeelt. Need, proovige need anglitsismid oma keelest välja rookida, sest ainuke on nii, kuidas meil eestikeelne meditsiin säilib. Ja peab, vaat nii. Ja kirjutage. Ma ei tea, kuidas me kõik selle ära suudame publitseerida. See. Kust tuleb see, et siis no, valdavad kirjutavad 3., 4., 5. Kursuse arstitudengid. Miks noored tudengid kirjutavad paremini kui kogenud arstid? No üks variant, et nad on tõesti preemia saamise siht on silme säkki, aga ma ei tea ju. Arstidel on see juba kahjuks lisakohustus ja kui sul sisemist vajadust kirjutada ei ole, siis on see keeruline. Ja ma ausalt öeldes praegu siin noor imetlen, et edasipüüdlikkuse ja vaimuteravuse seisukohast. Et praegu on lihtsalt hea aeg, mulle näib. Aga miks arstid halvemini kirjutavad? Ei oska lihtsalt. Te olete noored, teate kui palju see loeb. Aju on oma parimas eas 21-26 ja lihtsalt te jõuate rohkem, aju töötab paremini ja rohkem on sisemist powerit. Ma arvan, et selle pärast. Vähesõnaga, Eesti arst võtab hea meelega tudengite artikleid vastu. Väga suure rõõmuga. Nii et... Ma algataks siis järgmise teema, mis siis seisneb arsti põhiõppe lõpetamisel. Praegusel hetkel kehtib eksamikord ning ei ole vaja seda, et arsti teaduskonna lõpetanu kirjutaks teadustööd. Küsimus tuleb põhimõtteliselt kõigile. Näiteks Harvard Medical Schoolis on see kord, kus siis enne lõpetamist iga no, lõpetanu, kui ta tahab lõpetada, siis ta peab sellel teadust ära tegema. Ja samuti siis pakutakse Harvard Medical Schoolis, samuti ka Saksamaal ülikoolides, et arsti tudeng võtab vahepeal ühe aasta vabaks teaduste tegemiseks. Ehk siis noh, selle arvelt muidugi arsti õppe ühe aasta võrra läheb pikemaks. Küsimus siis selline, et kas teadustöö tegemine arstiteaduse põhiõppe ajal võiks muutuda kohustuslikuks? Vaba mikrofon. Mul on hästi lõike repliik, et ei. Miks? Seal on tuhat põhjust, et pole, täna ei ole enam see aeg, et kui Päär lõpetas arstiteaduskonna, siis lõpetati ka doktorikraadiga, et aeg on edasi läinud ja me oleme massihariduse faasis, et 160, siis varsti 180 pseudoteaduslikku tööd ülikooli lõpetamiseks, et see on ülemäärane lihtsalt. Ma julgen siin ka öelda, mul jäi pojal pakas kraad saamata, tänu sellele ütles, no milleks ma teen tööd, mida mitte kellegile vaja ei ole, see on ainult selleks, et diplomit saada. See keegi seda pärast ei loe, on ainult ristkaelas nii juhendajale kui retsensendile, no ütle, mis noore inimese mõtlemine on, ta võitis diplomi saamata tänu sellele. Et, no see on see pakategemise mõte. Ma tahaks lihtsalt laiendada. Et must saal on, et mul tulevad just mustad mõtted pähe. Et jättes arstiteaduskonna kõrvale, kus on kõik tip-top. Aga vaadates, et kui ma loen ajalehest, et meil on täiesti intelligentne inimene, et kes on kaitsnud kaks magistrikraadi, et mõlemad on plagiaadid,
ja need mõlemad on ühes ülikoolis kaitstud, siis mul tuleb hirm peale mitte selle inimese pärast, vaid mul on ülikooli pärast mure. Et siin on midagi süsteemselt valesti, et kui see on niimoodi võimalik. Mina olen ka seda poolt, et ei pea kõige tegema kohustikuks lõputööd või sellist asja. Ja see põhjendus on pigem hoopis teise peale, et lõputööd tehes me keskendume teadusasjad või sellised nagu teadusstruktuur ja kuidas uurimustööd kokku panna. Aga see jääb väga ühe teema piiresse. Ja see eeldaks seda, et kõikides ülejäänud ainetes on siis selline teadmiste kontrolli pärade toimunud. Et see, kui me tahame arstidelt saada kindlat taset lõpetamisel väga suures variatiivsus erinevate erialade pool, siis selline standardiseerimise eksam, mida lõpueksam tegelikult täna on, peaks jääma sellisele alles. Seal on siis selline kord Ameerikas, et tehakse nii lõpude ja tehakse ka eksam. Et ütleme, kui tekib küsimus, kui ma seda uurisin, et kui siis maailma parim meditsiinikool põhimõtteliselt sellist asja rakendab, miks ei tahaks siis Tartu Ülikool õppust võtta nendelt? Tartu Ülikooli eest ei osta vastata. Sellised kombinatsioone uurimustöö plus lõputöö kasutatakse väga paljudes ülikoolides. Olen käinud ka siis väga-väga heades meditsiinikoolides ka Šveitsis, kus kasutatakse ainult lõpueksamit, küll teisel kujul kui meil, aga siiski, et see teadmiste kontrolli või ma usun, et ka see teadus või uurimuste tegemise struktuuri või sellist süstemaatilist mõtlemist on võimalik arendada ka muud moodi ilma, et keegi peaks seda tööd tegema. Mina olen kirjutanud valmis kaks lõputööd. Ma arvan, et sest teisest võibolla oli kasu. Esimesest ma vaevalt arvan, et mikroobigeneetikas minu väike kild teadmisi maailma paremaks muutis. Et see mõttes, et ja, ma olen täiesti nõus sellega, et miks me hakkame tegema sellist kvantiteeti, kui sealt ei tule kvaliteetset teadmist juurde, et lihtsalt hakata kirjutamise pärast lõputöid ei ole võib-olla kõige otstarbekam ja meil ei ole ka, ma arvan, nii palju sellised juhendajaid, kes oleks valmis see tegema. Juhendajate taha jääb vist paljuski asi, tudengeid on kole palju. Õppejõud on üle koormatud. Et siin, aga kui mõelda, et arst on ikka väga privilegeeritud seisuses, me saame oma diplomiga koos nii bakakraadi kui magistrikraadi, kõik teistel erialad on see palju raskem. Ja kui me teadust hakkame tegema, saame juba doktorikraadi või ütleme niimoodi väljaspool. Et me oleme, selles mõttes on küll nagu ebaõiglane natukene. Et arstidel on nagu natuke parem, et saavad kohe oma filosoofedoktori meid arstiteaduse alal, aga ei ole teadus, noh, see on kogu teadus, mis nad teevad. Ülla, kui me nüüd arvutaksime, et arstid õpivad 6 aastat, kõik teised õpivad 4 täna. Et siis privileegist on, võite 4 vaid 5, et privileegist on palju rääkida. No mina tunnen privilegeeritud ennast lihtsalt, et ma sain lihtsalt korraga doktorikraadi. No, sisuliselt see nii on, et ma olen näinud teiste erialade noori, kes peavad selle baka magister. No see on ikka päris palju pingutamist, kui sa kvaliteetselt teed. Ja kus sa ikka need juhendajad võtavad? Arstiteaduskond, no et jah, mõtle, iga aasta tudengid lihtsalt. Et kui ma tohin show juhti toetada, siis tegelikult ma olen ka seda meelt, et me peaks rohkem Harvard olema ja vähem, ja vähem Tartu. Aga kuidas see meil välja tuleb, eks peame lihtsalt pingutama. Kristiina, teile. Väga nõus, ausalt öeldes põhimõtteliselt sellega, et ja no ma arvan, 6 aasta jooksul äkki on tõesti selgeks saada need põhitõed olulisem, et ega arstitudeng peab ikka päris palju õppima, aga ma arvan, et võrreldes mõne muu erialaga, noh, mitte, et neid maha teha või kuidagi, et ta saab need põhitõed selgeks ja ta saab oma tööd teha kas mingis väiksemas haiglas, kus tegelikult võibolla ei olegi see teadustöö nii oluline, aga ta on arst ja ta saab haiged ära ravitud. Et ja noh, ma ei kujuta ka ette, kuidas need, palju need õpilasi on, aga et neil oleks olemas juhendajad ja siis on kokkuvõttes on umbes noh, vähemalt 100 täiesti mõtetud tööd, milles on pettunud nii see kirjutaja kui ka juhendaja. See ei, noh, jah, tore oleks, aga vist ei ole realistlik. Aga tundub, et need teevad, kellel sisemine põlemine ja motivatsioon on, sest muidu teid ei oleks ju siin. Ja vot need peavadki tegema.
ja ma arvan , et siis tuleb ka parem resultaat , kui sa ikkagi ise tahad seda , mitte vastu oma tahtmist , noh , see ei saa tulla hea . Kristina ? ma olen kõik eelnevaga nõus , et kõik on juba ära öeldud , ma arvan . okei , selge . Arsti põhiõppe me lõpetasime ära , järgmine plokk on doktorantuur . Teele , sina kui praegune doktorant , neljandal aastal , sul , sinu juhendajad , minu teada on sul neli juhendajat , kõik on oma ala tipptegijad . Kaks küsimust , et alustame esimest . kuidas on doktorantuur aidanud sind arsti või siis teaduriks kasvamisel ? nii , noh , põhimõtteliselt on seda natukene nagu enne siin juba käsitletud ka , et võib-olla , et noh , et kui ma loen mingit ravijuhendit ja et ma tõesti süvitsi loen seda , ma vaatan , et miks need soovitused seal tekkinud on , miks aasta või noh , 10 aastat tagasi või 20 aastat tagasi neid ei soovitatud , et mis uuringute põhjal need on tulnud ja aga see , et äkki on midagi veel täiendada , et noh , kunagi ei saa olla ideaalne , alati on mingid väiksed kohad , mida võiks veel uurida , veel otsida ja noh , ja ka see , et kui ma loen mingit uuringut ja noh , öeldakse , et keegi tuleb mulle mingi ravimiamet või noh , ravimireklaame ja tuleb , ütleb , näe , meie uuringus leiti selline tulem , et siin on positiivne efekt , et ma võtan selle uuringu lahti , vaatan , millised olid tema limitatsioonid , põhimõtteliselt loen tema seda nii-öelda , kuidas see uuring on tehtud ja ma võib-olla jõuan järeldusele , et see positiivne tulem ei ole küll see , mille pärast nüüd seda ravimit peaks hakkama kasutama , et kas võib-olla tal on üldse vale näiteks sihtgrupp või populatsioon , kellel ta seda uurinud on . et ma arvan , et see on see , mis on nagu noh , see teadustöö nagu suunab selles suunas . ma ei saa öelda , et seda ei tee inimesed , kes ei tee teadustööd , võib-olla on teemad täpselt samamoodi , aga see on niisugune harjumus on sisse kuidagi kujunenud . Ja nagu nagu oma juhendajatest rääkides on nagu võib-olla see küll , et ma väga respekteerin neid ja mul on võimalus nendega niisuguses noh , põhimõtteliselt lähedaselt suhelda ja saada neilt teadmisi nagu juurde ja nende mõtetest aru saada ja nendega diskuteerida , mis võib-olla ei oleks muidu olnud nii kergesti võimalik . Marge ja Kristiina , järgmine küsimus tuleb siis teile . et teie kui praegused arstitudengid , kuidas teie doktorantuuri suhtute , olete mõelnud eeliseid , puuduseid ? mina olen küll mõelnud , ma kindlasti noh , ma tean , et ma tahan minna doktorantuuri just selle mõttega , et siis nagu suupspetsialiteet omandada ja mingit siis eriala nagu edasi aidata ja see , et minus endas on see huvi olemas . Praegu on pigem küsimus see , et kuna hästi palju on huvitav noh , just neuroloogiast , siis ma mõtlen , siis pigem on just selle nagu teema leidmine see , mis tuleks nagu enne selgeks saada , aga ma arvan , et kui mul on see teema selgem , mis mind nagu tõesti kõige rohkem huvitab , siis ma jah , arvan , et ma lähen . mina olen ka mõelnud ja aga minul said doktorantuuri jaoks endale sellised ootused paika paar aastat tagasi ja üldse mitte teema osas , vaid alustasin vormist . ja kui ma ütlesin , et mina tahan doktorantuuri jooksul kasvada iseseisvaks teadlaseks , ehk siis omandada selle teadusmetodoloogia selle poole , siis Mart Noorma ütles mulle , et ma olen idealist , et doktoriõppe eesmärk on doktoritöö kirjutamine . ja siis ma sain väga pahaseks . Aga mina olen mõelnud doktorantuuri jaoks seda , et ma tahan just seda teadlaseks kasvamist ja ma tean , et ma tahan teha nii kvalitatiivset kui kvantitatiivset . ja leida selline teema oma huvitavat , sellise teemade ringist , mis võimaldaks mul neid kahte asja kombineerida , on osutunud praegu veel natuke keeruliseks ja kuigi ma tegelikult mõtlesin doktorantuuri astuda juba sellel aastal , aga ülikool enam ei luba kahel õppekaval korraga olla , et mul on tegelikult magistrikraad olemas , ma oleks saanud , aga me ei ole hästi teemat leidnud , ma tahaks ka , nii nagu Kristiinagi , et see nagu sisemine põlemine peab tulema selle teemaga , kuhu ma tahan selle energia suunata ja mille kaudu siis seda kõike muud õppida . ei ole kerge , teate . Te võite midagi tahta , aga te ei saa seda teha , ma olen realist lihtsalt .
Ma olin jälle must tuba jälle tõenäoliselt. Äkki leiab vähemalt midagi ligi teha. Aga ütleme, kuidas tudeng peaks aru saama, et okei, doktorantuur on just see, mida mul vaja on selleks, et oma eesmärke täita saada. Et ütleme, miks see võiks lihtsalt arsti residentuuri, õpida arstiks, saada arsti kraadi kätte, tähendab residendi eria saad kätte, ja siis lihtsalt kõrvalt teed tööd. Et milleks oleks vaja minna doktorantuuri selleks? Avatud küsimus. Mina ootan doktorantuuris pigem sellise süstemaatilist raamistatud lähenemist, et kui ma peaksin hakkama seda tegema sest oma ajast ja ilma selle doktorantuurite, siis ma kaen võib-olla ma kaldun kuskile väga kõrvale sellest teest, siis ta jääb väga venima ja siis mul ei teki seda süstemaatilist kuidagi ülevaadest, sest doktoriõppe on ikkagi selline nagu raamistik, mille sees sa pead selle just kui mitte ainult ajalises piiris, vaid ka vormises piiris kuidagi omandama. Jah, ma arvan, et see on väga õige. Et näiteks see ka, et kui ma teen mingi uuringu ära, et ma publitseeriks need ikka aktuaalsel ajal, mitte 10 aastat hiljem, et noh, kui võib-olla oleks, noh, 10 aastat tagasi oli väga hea mõte, aga kui kõik teised on juba seal vahepeal ära publitseerinud. Ja see on tõesti, et see 4 aastat ja need artiklite arv, et see on nagu mingi raamistik, mis kohustab, et noh, mingi kohustus peaks nagu olema ja sa pead seda nagu kohustust tundma. Sisemine vajadus on ikka, ma oskan ainult rääkida, et sa teed seda ja sa, noh, sisemisest vajadusest peab kõike maailma asju tegema. Kui väline sund, kui mingi karjääri himu, siis on valesti. Aga noh, et karjääri himu võib ju ka olla, aga et mis sunniks doktorantuuri astuma? Noh, Vallo. Ja miks peaks Tartu Ülikoolis seda tegema, miks see võiks minna välja ei lähe? No, minul on lihtne vastus, see ei olnud võimalik. Mis küsimusest me siis alustame, et miks peaks doktorantuuri minema? Ütleme, miks peaks ja miks Tartus? Eks see on üks suures plaanis, see on nagu arstina lihtsalt üks taseme näitaja, et kui sa tahad ikkagi nagu päriselt hea olla arstina, et siis peaks teadusega tegelema. Kas selleks peab doktorikraad olema, et siin on maailmas erinevaid mudeleid. Et selles mõttes ma oleks hästi optimistlik. Et kuidas seda valida, seda doktorantuuri kohta, et siin tuleb nüüd vaadata hästi pragmaatiliselt. Et Eesti teadusrahastus on täna hetkel väga viletsas seisus. Et mitte jääda sinna üksi doktorantuuri koos oma süüme piinadega, et miks mul nii halvasti läheb ja väärtusetuse mõtetega. Et siis on mõned lihtsad reeglid, et tasub liituda grupiga, alati tasub liituda siis teadlaste grupiga, mitte üksikuid hunte on ka, aga pigem grupp. Sellel grupil peab olema rahastus ja sellel grupil peab olema mõistlik produktsioon, et näete, et see grupp töötab. Et kui te selle leiate, et siis on kõik hästi. Ja lihtsalt, mis minu südant vaevab, veel rohkem kui muret põhiõppes, mis on ka kogu aeg südame peal, on see, et me oleme teinud väga, või noh, me oleme sattunud sellisesse täiesti vastu tuulde selles mõttes, et iga loogika ütleb seda, et sa saad, et su sisse tuleks sõltub sellest, kes sa oled. Ja kui me oleme nüüd olukorras, et inimene on 6 aastat omandanud mitte ülekantavaid oskusi ja saanud diplomi, siis ta haiglas on suhteliselt heldelt makstud ja doktorantuuri poolt on siis olukord väga erinev, aga pigem nutu nagu rõõmus. Ja see oleks nagu esimene koht, mis vajaks parandamist, ehk siis see peaks olema garanteeritud vähemalt sama sissetulekuga, et üldse teha mõtestatud valikud või vaba valikud. Et see on meil täna puudu. Kunstnikud tegelikult olid vaesed, kui nad oma kunstitöid lõid ja nad ei mõelnud vist rahale, jäid surmaani vaeseks, aga jah, vabandu. Aga miks teha
doktorantuuri, eelistada teha doktorantuuri Eestis võrreldes näiteks välismaaga? Ma ütleks niimoodi, et minul on vedanud oma selle keskusega. Täpselt nii nagu Vallo Valke seda kirjeldas, võib-olla mul lihtsalt elan kusagil pilve peal, aga mul on tunne, et, noh, et mul tõesti on nii. Meil on grupp, noh, õnneks on minu ühendate rahastus ja lisaks, mis on neile see, et nad ütlesid, et kui on soovi, meil on nagu sõprus ülikoole, kus on võimalik kas lühemat või pikemat aega olla noh, külalisdoktorandina, mis ma saan ka tegelikult ju sellise välismaise kogemuse kätte. Et, ja minu lihtsalt nagu, ei olnud see nagu isiklikus plaanis mõeldav, aga meil eelnevad doktorandid on seda teinud, näiteks Cambridge'is, väga kõva ülikool. Et, ja lisaks on see, et me käime ju teaduskonverentsidel ja tutvume ka seal välismaalastega, noh, näeme nende mõtteid. Et, ja Tartu Ülikool on igati tegelikult konkurentsivõimeline teistega ja postdoc on ka olemas. No, ja on inimesi läinud Tartu Ülikoolist ja lähevad saavad postdoc'i kusagile mujale ja saab ka oma välismaa kogemuse kätte. Sa tahaksid minna näiteks väljamaale doktorit tegema? Ma arvan, et see oleks väga vinge, kui mu perekondlik võimalus oleks. Aga noor, kes ei ole astunud veel? Pean teilega ühinema, mul on 3 last kodus, ma ei läheks välismaale praegu. Et see, no see sõltub ka inimesest, et nagu kui see on võimalik, siis ma arvan, igal juhul on lühikest aega kas või tõesti külalisdoktorandina, see annab lihtsalt juurde sellele doktorandile ja mitte ükski, noh, ma ei tea, et oleks öelnud, et tärge minge, tärge olge seal 2 kuud ka mitte, et see on nagu vastumõetamatu. Teaduskonverentsid juba teatud määral teenivad selle eesmärgi ära, et eriti kui on pikemalt, minul juhtus ühe konverentsiga, mis Nikita enne välja tõi ka, et Euroopa Peavalu Föderatsiooni kaudu õnnestus seal sellised meeskonda, kelle eesmärk oli kirjutada koos ühte ülevaate artiklit. Ja ma sain juba väga hea selleks rahvusvahelises meeskonnas töötamise kogemusega sellega kätte, et praegusel hetkel tudengina ma arvan, et see on juba piisav, et eks siis pärast, kui peaks doktorantuuri minema, siis saab edasi vaadata, mis sellega teha. Marge, kuidas selline rahvusvaheline koostöö üldse välja näeb? Meil olid see tiimiga alguses me saime kokku päriselt nagu, füüsiliselt Itaalias ja siis meil juhtus niimoodi, et meil no, esiteks olid Skype'i koosolekud, et kuidas me neid asju struktureerime ja vormistame ülevaate artiklil. Aga õnneks me sattusin kirjutamise perioodi täpselt ka 2 konverentsi veel, kus me saime ka kokku enam-vähem suure osa selle meeskonnaga. Et meil see pedas sellega, et me pidan nagu eraldi kuskile sõitmega kokku saama selle jaoks. Mis minu jaoks oli hästi põnev, oligi just et nagu erinevad nurgad, et need jupid sai ka vastavalt huvidele ja teadusgruppidele ära jaotatud artiklis, kes siis olid nagu rohkem spetsialiseerunud teatud teemadele. Ja siis, kui kõik lugesid kogu materjali üle, siis oli võimalik ka siin tõesti, tõesti hea ülevaade kõigil koondada. Aga tööharjumused on erinevad. Et meil olid meeskonnas itaallased ja hollandlased ja saksased. Ja siis mina ja siis oli nagu näha seda sellist erinevat arusaama ajast ja tähtaegadest. Ja see oli väga hea kogemus, et kui me siis ka töö sellist kultuuri kokku leppides ütlesime, et see ongi täpselt see tähtaega, mitte keegi ei lähe üle, sest siis on asi väga jama, siis inimesed suudavad kinni pidada, aga enam vähem peab teadma, et mis on nagu erinevad kultuuri taustaga inimeste sellised harjumused on, et nagu kui vajalikud sellised kokku leppid on. Mis rahvust peaks arvestama, et ta venitab? Tegi rahvust, minu puhul oli võib-olla see, et kui üritad nagu selline tubli tudeng olla, et täita kõik asjad ära, et võib-olla see tõeb kas artikli kirjutamised, mis kõik nõudet on täidetud alati artiklitel. Et minul on alati rahvusvahelises meeskondades erinevates suvekoolides ka olnud raske töötada itaallastega koos. Ma ei tea miks, aga me vist mõtlema maailma kuidagi ei resoneeru. Aga mulle meeldib väga saksastega koos töötada. Ma ei tea, sveitsastega nagu väga hästi sujub kõik asjad alati. Mingil määral toome ikkagi selle raha küsimuse mängu. Selline must kast nagu on. Aga põhimõtteliselt võrreldes, noh, räägitakse sellest, et meil on oht selle ees, et teadlasi ühel hetkel ei ole. Samas, kui võrrelda statistikat, siis näiteks 2007. aastal meil oli 140 doktoranti, praegu eelmise aasta statistikaga on meil 100 doktoranti rohkem.
ütleme, miks meil sellest hirmust räägitakse ning ütleme, võib-olla peaks mingisuguseid teisi näitajaid parandama doktorantuuri juures. Vaba mikrofon. Mina muidu arvan või noh, ütlen, et doktorantide seisu on ju parandatud. Et noh, kui rahaliselt hakkate rääkima, et ju tõusis toetus ja et nagu, et ei peaks üldse nagu arvama, et nagu see nii kehva variant on. Et noh, lihtsalt nagu mainin ära, et see tegelikult selle nimel ju pingutatakse. Aga ütleme, noh, siiski räägitakse, et teadlasi justkui jääb vähemaks. Aga statistika räägib muud. Kuidas nii? Ma siin pean küll ütlema, et nii palju kui mina suudan arve meenutada, et me oleme kogu aeg ühe palju doktorant riigikohtadele vastu võtnud. Et siis seal mingit suurenemist ei ole, et kui doktorandid kogunevad, siis sellepärast, et neil on doktoritöö kaitsmata õigel ajal. Ja lisaks on siis välisdoktorante, kes nagu meie osas nagu üldse noh, tegelikult arvesse ei lähe. Et osa projekte on sellised, et inimene tuleb ja siis lahkub jälle oma kodumaale. Aga mis rahvusvahelistumist puudutab, et siis ma võtaksin sellise hästi neutraalse positsiooni, et me kõik saame aru, et Tartu ja Tartu Ülikool ei ole maailma naba. Et kuhu me anatoomiliselt ta paigutame, et see on iga ühe enda sisemise otsuse küsimus, et on erinevaid variante. Aga, ja kindlasti, kui võimalus on, et kindlasti tasub välisülikoole kaaluda ja vaadata. Et ometi ütleb minu kogemus välisgruppide kohta, et see natukene meenutab Jüri Alliku diagnoosi, et ta ülikooli jõudis ja siis kui ta jõudis teaduste akadeemiasse Eestis jälle ütles, et seal on lollide kontsentratsioon sama suur nagu tava inimeste hulgas. Et ka välismaa laborid ei ole probleemitud, et seal on täpselt samasuguseid võimetuid juhendajaid, igasuguseid probleeme võib ette tulla, et see ei garanteeri nagu ideaalset tulemust. Aga giftid kohad, giftid teemad, giftid inimesed, et absoluutselt tasub seda kaaluda teha. See, mis tõstatus see, et kas nagu teadast on rohkem ruumi tulla ka juurde või et kus me teadast arv on, et võib-olla lähevad kõik ära juba, et siis... Eks teadlaskonnas on sama tendents, mis ülejäänud ühiskonnas, et inimesed elavad kauem, inimesed püsivad nendel kohtadel kauem. Ja on oled doktorandid, kes doktorantuuri ära lõpetavad, siis et ei ole võib-olla kohta minna ja sealt, kui tuleb võimalus minna välismaale ja on soov ka minna, siis loomulikult minnakse, et kui siin ei ole kohta enam kuhu tööle jääda. Et see on ka selline põnev väljakutse, pärast saab seda vaadata, et kas need inimesed tulevad tagasi ja mida meil Eestis neile pakkuda on, et nad tagasi tuleksid tulla üldse. Maailma Panga eksperdid sõnasid doktorantuuri kohta siis järgmist, et selle olemus ei lange meie ajavajadustega väga hästi kokku. See oli siis nagu üldiselt öeldud, et leidub üha vähem inimesi, kes oskavad vestelda, meeskonnatööd teha, kohtumisi korraldada. Kuidas on sellega Eestis? Et ütleme, kas selliseid soft skille õpetatakse? Jaa. No see sõttes, et no, minul oli näiteks mingi õpetamise kursus ja seal tegelikult sai nagu üldse nagu vestlemise kursust ja oli avaliku esinemise kursus, kus ka tegelikult õpetati. Et ma arvan just siukseid oskusi ja need olid doktorantuuri raames. Hästi. Ma mõtlesin, et lihtsalt, et doktorante rohkem, et tarkad inimeste kontsentratsioon Eestis võiks tõesti tõusta, aga noh, et siis see tähendab seda, et kui sa doktorantuuri lähed, siis sai sea eesmärgiks saada ülikooli õppejõuks, aga võt, et sa, kui sa juba lähed, siis sa tahaks noh, sotsiaalse positsiooni järgi seda ametiposti ka, et noh, see pole nii kerge tulema. Tõesti, noh, kes tuleb, see jääb, et Eestis on ainult üks kõrgkool. Ja liikuvus ei saa ka kõrgkoolide vahel olla Eestis. Kui kollektiiv ei sobi, pole sul ka kuskile minna, kuigi süda kutsub. No, et see on selles mõttes on keeruline. Ainult kui sa ei pane endale kõrgemaid soove, kui on võimalik, kui sa panedki sellise soovi, et ma lähen oma doktorikraadiga, noh, Võru arstiks võib-olla ei lähe, aga noh, minnakse, ma arvan. Ma võtan ise Viljandis vastu muud. Ülla Linnamägi, küsimus tuleb teile. Et te olete rääkinud, kui hästi teie tudengitel läheb, mis on see saladus, mis te olete üritanud neile edasi anda?
armastus, ma arvan. Või noh, tähendab, kuidas seda öelda. Oh, ma ei tea. Jälle, nii palju ei tea vastust sai. Mõtlemisoskus loomulikult. See on, mis ma olen, et kõige tähtsam on inimest mõtlema panna. Ja kui sa ise suudad seda kuidagi, see tekib dialoogis. No sa, et ma arvan, et isiklik eeskuju on ikka väga palju väga oluline. Aga et ma ei usu, et mul need kvaliteet, noh, need omadused endal on kõik, mis peaks. Aga see vist, sa pead armastama seda tudengit, ongi vist. Et kui, mis motivatsioon saab kõige rohkem olla. Saab, ma jään liiga pehmet juttu hakkan. Te olete öelnud sellise kena lause, et te üritate oma tudengitele anda edasi teadmist, et puude taga võiks näha metsa. Ütleme, kust kohast teil see, millal teil see teadmine tuli ning kuidas te ikkagi seda üritate edasi anda? See puude taga metsa nägemine juhtkirjast on see. Ja? No see ongi, et sa loed neid palju, ja, et sa loed neid üksikuid artikleid ja siis saad aru sellest tervikust on selle asja mõte võib-olla. Aga et puude taga metsa, vaat ma ei suuda ennast kaks aastat tagasi, see oli kaks aastat tagasi vist juhtkiri. Et ei tohi pisiasjadesse takerduda, ei tohi oma pisikesse teadustöösse takerduma, vaata oma kliiniku, oma ülikooli tööd üldisemalt ära nõuadalt liiga palju hinda olukorda taustsüsteemist lähtuvalt. Vist see ongi see, et ära vaata ühte, vaata laiemalt, see ongi mõte. Et no see ongi selle doktorantuuri mõte, et õppida vaatama laiemalt. Valla Valk, ka te olete doktorantide juhendaja. Mis teadmisi te neile üritate edasi anda? Et, ma arvan, et mul on täitsa eripärane suhtumine teadusesse. Ja minu jaoks teaduses on ainult üks suur väärtus ja see on loomingulisus. Et minu jaoks on halb teadus see, mis on rutiinne, igav, ettearvatav ja ei vii meid kuskil edasi. Et ma kutsuks kõiki üles sellisele avastuslikkusele ja kui te nüüd päris ja see tegelikult see tuleb nagu ka küpsedes, et kui sa näed asju, siis kui su kogemus kumuleerub või akumuleerub, ei ole praegu head eestikeelset sõna, koguneb sinusse, et siis sa näed küsimusi, mida sa oleks pidanud ammu juba küsima ja nägema. Et ja see on huvitav. Teele, Kepler, kas sinul on tudengite õpetamise kogemus? Millal see pihta hakkas ja mis see sulle juurde annab? Jaa. Ma õpetan, nüüd 3 aastat olen õpetanud biokeemiat. Ma arvan, et see andis mulle juurde biokeemilisi teadmisi. Et nagu pidin päris hästi seda oskama. Et jah, võib-olla ka sellist, noh, ettevalmistust nagu mingiks seminari tegemiseks ja niimoodi, et ega kuuekursuse lõpuks ei ole ju, keegi ei ole õpetaja või midagi sellist, et noh, saa teha oma esimesed õppetunnid ja saada järjest paremaks ka õpetajaks, et ma arvan, et arsti töös on ka üks roll õpetamisel. Ja noh, lisaks on see, et ma olen üldarstina õpetan, juhendan neid ka. Ja ma arvan, et see, et ma olen teadus seega tegelenud, on mind paremmin õpetanud ka neid õpetama seal. On veel kellegil midagi lisada? Nii. Mikrofoni palun. See pigem õpetab ka õppejõudu väga palju, igatpidi. Ma ei, jah. Nii, aga auditorium, te võite hakata küsimusi valmis esitama. Aga enne seda Valla Valk, te peate varsti ära jooksma, eks ole? Nii, teeme siis kiiresti lõpetus ära. Kenad sõnad ja me paneme mingi eesmärgi paika. See sama strateegia teadus ja innovatsioon tervise teenistus. Ja seal on visioon aastaks 2025. Väga kena, loen teile ette. 2025. aastal tegutsevad riik, tervishoid, teadus, ettevõtlus üksteise püüdlusi toetades. Tekkinud on kriitiline massaktiivsust, hästi toimuv ekosüsteem.
Eestisse tullakse meditsiini õppima, arstitööd ja teadust tegema, uusi lahendusi arendama ja testima. Eestilt tullakse õppima, sest siin on võimalik näha tervisesüsteemi tulevikku. Küsimus siis kõigile lõpetuseks, et mis on see üks asi, mis võiks olla tehtud siis järgmise aasta jooksul, näiteks järgmisteks Eesti arstide päevadeks, mis meid sellele visioonile lähemale tooks? Arstiteadus põhiõppes, doktorantuuris, töökoha tasemel, mingi muutus? Sina pidid esimesena ära jooksma. Ühe aastaga. No, üks. Et... Ma ei teagi nüüd, kas tõsiseks jäädes või mitte tõsiseks jäädes, et ma pean ütlema, et tunn juba läheneb meile, et EKRE on lubanud teadusele 2% SKP-st, et kui me poolegi sellest arstiteadusele anname, siis meil on kõik tehtud. Ja kui seda strateegiadokumendi sellist kõmavat juttu kuulata, et siis ma kuulasin seda, meil on tegelikult see kõik juba olemas. Mingis määras ja sellises määras, kust nagu edasi on päris raske üle oma varju hüpata. See on see näe puude taga metsa. See on see, et jah, artikli kirjutas ühe aastaga valmis, noh, see pane enda kaugperspektiiv, et mis sa selle ühe aastaga ära teed. Aga taustsüsteem mõjutab meid seda võrd palju. Et enda see Browni liikumine on see. Mida, aga no tegelikult peaks panema mingi eesmärgi, et mis teeme selle aastaga selle ära. Mina ei ole enam teadlane, mul on kergem. Põhiõppe poole pealt võiks selle raketi teise poolega käima lükata äkki. Ühe aastaga äkki see kiuvab midagi juba natukene alustada. Sellepärast see visioon ongi. Kas auditooriumil on küsimusi? Arsti tudeng olen kuuendalt kursuselt. Et miks mina läksin üldse nagu teadustööd tegema oli sellepärast, et ma tundsin, et ma ei oska kirjutada. Et nii elementaarne kui see ka pole, siis kui meil need üksikud korrad, mis mahuvad ühe käe sõrmedel ülesloendamiseks, kui meil tuleb põhiõppe jooksul mingi kirjatükk teha, mis on natukenegi analüüsivam, siis see oli iga kord minu jaoks väga suur eneseületus, see oli paras peavalu ja siis ma tundsin, et ma tahan selles nagu paremaks saada, läksin selle pärast teadustööd tegema. Tunnen, et olen selles valdkonnas arenenud ka, et kui ma viiendal kursusel pidin analüüsime, kas siis see rinnavähi sõeluuring ikkagi on nagu mingi mõtekas asi, siis ma sain sellega väga hästi hakkama. Samas ma näen, kuidas meil on ikkagi selline keskmine arstitudeng, kes ei oska kirjutada, kes ei väärtusta kirjutamisoskust. Et Ülla Linnamägi küll tõi välja, et arstitudengid oskavad väga hästi kirjutada, siis minu arust noh, see on ikkagi mingi selline vaid väga väike osa arstitudengitest, et tegelikult see on minu arust nagu üks probleem, millega peaks võib-olla tegelema, et selles mõttes, et kui ma ka näiteks olen haiglas olnud nüüd terve aasta praktikal ja vaatan, kuidas arstid kirjutavad näiteks sinna päevikusse või epikriise, siis vahepeal mul on küll tunne, et see jätab natukene nagu soovida või kui keegi teeb ettekannet, et siis ma vaatan, et oh, seal on jälle mingi kirjaviga või vormistusviga, et minu arust see teaduse tegemine distsiplineerib vormistuse mõttes korrektsemalt ennast väljendama, ette planeerima ja nagu mõtlema, et ma ei tea, et mis on näiteks arstide kogemused või doktorantide kogemused sellega, et mis siis, et kas on nagu mingi kvalitatiivne vahe nendel arstidel, kes on teadustööga tegelenud ja nendel, kes ei ole. Et ma ei mõte doktorikraadi omandanudest, aga noh, kas või neist, kes kirjutavad igapäevaselt? On küll. Ja analüüsi, epikriisi analüüsi, kuidas on epikriis kirjutatud, sellest paistab välja tegelikult doktorikraad. Et noh, kuidas tõelda, seal see hüpotees, kuidas sa sealt edasi liigud, need uuringud ja siis tõenäolisem on see diagnoos. Et jah, ma näen oma kolleegide, mitte ainult kolleegide, kuna jah, EHL-is on kõik näha ju ja sa näed, kuidas kirjutatakse. Aga see kirjutamise oskus on siiski looduslik and. Et siin kõigilt ei saa nõuda.
ma võib-olla natukene kommenteerin. Neve Vents siis ka Eesti Arstide Liidust ja ametilt anestesioloog ja siis õpin uuesti. Ja tegelikult on mul ka doktorikraad käes. Ja esimene mõte tuli mul sellest, kui Ülla ütles, et arstid ei oska kirjutada. Ja ma võin anda sellele ka põhjenduse, miks ei oska kirjutada. Esimest korda sain ma sellest aru, et meie mõttemaailm muutub, kui ma läksin kuuendal kursusel uuesti esimese ühesõnaga sellele arstiteaduse avaaktusele. Siis ma sain aru, et need, kes tulevad gümnaasiumist, on hästi laia silmaringiga. Meie oma arstiteaduskonnaga tõmbame selle juba kokku. Ehk 6 aastaga oleme me kaotanud ära selle laia silmaringi. Järgmine hetk on see, et meie keel, ma ei taha küll öelda, et ma juba vana inimene olen, aga meie keel on 20 aastaga nii palju muutunud, et mul oli päris hea minna õppima uuesti eesti keelt, rääkimata ka siis vene keelest, kus ma avastasin, et ma arvasin, et ma vene keelt oskan, aga selgus, et ma isegi ei oska öelda, kuidas on aasta 2019. Ehk siis, et tõenäoliselt ongi see sama, see elu kestev õppe kaasa arvatud. Meil ei teki nagu huvi sellest, et mõelda sellele, et me peaks minema vahepeal uuesti oma eesti keelt harjutama. Ehk siis, et need samad, kuidas kirjutada, mida kirjutada. Meil on eesti keeles nii palju uusi sõnu tulnud sellest samast inglise keelest üle, mida me oleme võtnud. Kogu aeg mõtled, kuidas neid kirjutada. Nüüd ma tean, kuidas neid kirjutada. Ehk siis ikkagi see sama, et arstidele ka, et mitte ainult doktoriõppe, me ei pea minema doktoriõppesse ka kusagile, vaid ka lihtsalt nii sama arstidele iga, või kas või see sama, et üks võimalus ongi see sama pädevus või täiendamine või enese analüüs, et see on see, mida tõenäoliselt, mis meid aitab edasi. Seal taga on ka üks. Terje Peetso on minu nimi ja ma olen siin regionaalhaiglast. Ja kuna minu ametikoht on selline, et ma vastutan juhatuse liikmena teaduse innovatsiooni eest, siis ma mõtlesin, et see on täpselt nüüd see hetk, kus, mis sobib see ütlus, et me ei kahetse kunagi seda, mida me oleme teinud, vaid seda me oleme tegemata teatud, et ma kindlasti tahaksin öelda paar asja. Mis saab aastaga ära teha? Meil on küll täitsa mõtted selle kohta, kuidas haiglas toetada teadustegemist. Ja sellepärast kõik need noored arstid, kes meile tulevad residentuuri, kes tulevad 6. kursuse praktikumidesse, kes tulevad meile tööle ja kellel on teadustööd kokemus, need on väga hinnatud ja me püüame luua neile sellise keskkonna, kus nad saavad oma selliseid toredaid harjumusi, teaduskirjandust lukeda, seda hommikusteks seminariteks ette valmistada, kas kolleegidega või residentidega. Ma täna hommikul konverents 7 olin ühel residentide seminaril, kus oli ka siukene artikli arutelu teema käsitlus ja see on kuidagi väga värskendav ka juba töötavad arstidele ja värskendav meeldetuletus kõigile neile, kes seda on teinud, sest meie seisukoht on ikkagi selline, et kui me oleme tõenduspõhisel meditsiinil tegutsev tervishoiuasutus, siis miks me peame olema ainult need, kes kasutavad teiste korjatud tõendusi? Me võime ise korjata neid tõendusi, kui me oskame seda teha, kui meil on selleks teadmised ja võimalused ja just selle teadusarendustegevuse toetamisega haiglas me püüame luua selliseid võimalusi ka noortel arstidele. Nii et, ja mida ma tahaks veel öelda, kindlasti selline oskus olla kursis maailmas toimuvaga on ka väga kasulik patsientidega suhtlemiseks, sest et see veenmisoskus, mis tuleneb ikkagi, mis on tõenduspõhine, see on tänapäeval aina rohkem oluline oskus leida õigetest kohtadest, valida artikleid, millest rääkida ja millele toetuda. Need on minu mõelest väga vajalikud teadmised. Ja kui see on karjääri huvi, siis tegelikult me oleme ka mõelnud, et teatud ametikohtadest oleks see
ikkagi lisaväärtus, kui inimesel on teaduste tegemise kogemus ka mitte teadusasutuse. Selleks ei pea tingimata ülikoolis töötama, selleks võib täitsa haiglas töötada. Ja sellest on kasu juhina. Esinemisoskust on omandatud ja harjutatud, kirjutamisoskust on harjutatud. Mina ei usu, et arsti teaduskonna minnes inimese silmapiir väheneb. Ma elasin 15 aastat välismaal ja me tegime iga aasta emakeele etteütlust. Meil oli täitsa tore punt eestlasi ja me kõik tegime emakeele etteütlust, järgmine päev võrdlesime, kes kuhu valesti koma pani, tavaliselt olid koma vead. Aga see oli kõik täitsa normaalne. Ma arvan, et see sõltub inimesest. Ma olen doktor Linnamäega väga nõus, see on suhtumise küsimus, see on see tahtmine või sükene kirstordil kogu aeg, mis sul on, kui sa tahad, sa saad teha. Nii et ka siin, kes on üliõpilased, meie haiglil on koostöö teadustöö tegemiseks Tartu Ülikool ja Tartu Ülikooli kliinikumiga, laiendame patsiendi baasi, teeme ühiseid teadusuuringuid. Te olete väga tere tulnud. Et ma, enne kui ma ära lähen, et ma väga tahaks tänada selle repliigi eest, et see soodne õhkkond haiglas on ülioluline, et see on hästi tähtis. Ja Terjele, et mul on ainult üks palve, et paluks kaastööd ajakirjale Eesti Arst PERH-ist. Neid on vähe. Kiri sai kõigil osakondel laiali saadetud just. Aga oh, ühe asja veel, Konfuutsiuse lause, mul tuli praegu meelde, aga ei nüüd läks meelest ära juba. Tuleb valida õige töö, siis sa ei pea kunagi elus tegema tööd. Valo Valka, aitäh, et saite osaleda. Aga auditooriumis oli veel üks kommentaar. Jah, kommentaar. Mõtlik pealgas viies kursus. Ma mõtlesin sellist asja, et te räägite natuke edasi pead kaldina vahelt. Teaduse innovatsiooni osakond. See kõlab nagu palju paremini kui lihtsalt teadusosakond, sest no tõesti kõik arstid ei pea tegema teadust. See on väga okei, kui teevad, aga no tõesti igalt ühelt tõesti seda nõuda ei saa. Küll aga soov areneda ja arendada võiks olla kõikidel arstidel. Teadus ei ole selleks nagu ainuke teema, ise nagu vähemalt tunnen. Küll aga minul on nagu suhteliselt minimaalne kokkupuude teadusega. Natukene puutusin enda telikeskuse tööga kokku ja seal ma avastasin küll, et selleks, et tahaks teha teadust inimene, kellel tegelikult on suhteliselt kama kaks sellest, selleks on vaja inspireerivaid inimesi, et just see sama sisemine tuli põlema panna. No seal enda telikeskuses olid need kõik täiesti hämmastavad, kellega ma kokku muutusin, et palju ei olnud vaja. Ma juba hakkasin mõtlema, et ma viskan selle residentuuri kuhu iganes ja hakkan tegema kohe doktorantuuri ja nii edasi. Siis tõid eri ala muutused ja siis praegu olen jälle pigem residentuuri ei peal, aga põhimõte on selles, et tuleb seista selle eest, et kõik tahaksid anda endast maksimumi. Ma poleks morbiidseid mõtteid vältida, et selles suhtes pigem öelda, et jah, kõike saab, kõike tuleb teha. Kõik, mis iganes pähe tuleb, olgu see kui tahes hull mõte, kui inimene tahab meditsiinis midagi teha, siis pigem jumala eest kõik täie jõuga peale minna. Ja sellised inimesed, kes julgevad teha, need inspireerivad, mis iganes sisemist tuld inimestel. Ja see tuleb ka teaduses välja. Aitäh. Ma nõustan sellega ja teile ka juba enne ütlesin, et tasu teha poole vinnaga, et ükskõik, kas valid doktorantuur või residentuur või mõlemad, aga et siis olla tõesti valmis pühendama selleks, et oleks tehtud korralikult ka, et mitte niimoodi, et just kui peab tegema seda ja seda ja seda ja seda ja räägitiks, et võibolla peaks seda kolmandat ja viiendat asja ka veel tegema, aga et siis peab lõpuks ikkagi leidma selle, mis kõnetab ja mida oled valmis tegema tõesti täie pühendumusega. Ja ma ütleks, et ei pea olema tegelikult 6 aasta jooksul tegema teadustööd kõvasti. Tegelikult on 6. aasta, poole peal võiks olla see mõte olemas, et siis on nende doktori kohtade nagu taotlus. Et mina põhimõtteliselt tegin rohkem nii, et minul seda teadustöö kogemust oli, aga ma ei olnud mitte kuidagi seotud endotelikeskusega enne seda. Ja ma rääkisin enne seda tänast vestus ka veel oma juhendaja Kalsiga, siis tema ütles ka, et
et loomulikult on tore, kui on nagu on kogemust, aga kunagi ei ole liiga hilja. Et alati on kuidagi võimalus, kui on peaselt, on tahtmine. Ja ma tahtsin veel ka tänada tõesti, et nagu ma olen väga palju kuulnud sellest suhtumist, kuna ma olen ise väikestes võib-olla haiglates töötanud rohkem, et miks sa teed seda doktoritööd? Et nagu, mis see sulle üldse juurde annab? Ja kuulda kelleltki, et ka ta ütleb, et võib-olla tõesti annabki. Et noh, muidu ongi tunne, et noh, ma võin selle ära teha ja noh, tore oleks, kui võib-olla keegi seda, noh, ikka on hea näha, et keegi teine ka nagu ütleb, et see on hea mõte olnud. Et ja seda kuulda on, ma arvan, ka tudengitele siuke pigem positiivne asi, et äkki mingi pluss sellel ikkagi on lisaks. Et võib-olla on kergem saada kusagile tööd. Mina seda veel ei tea, aga eks ole näha. Ma tänan meie paneeldiskussioonis olijaid. Suur aitäh, et te kohale tulite. Selleks korraks on siis sessioon läbi. Üks kommentaar on veel, vabandust. Nii, tere õhtust kõikile. Kuigi mina olen lihtne arst ja siit samast Viljandimaalt ja perearst, ma tahtsin, mulle väga meeldivad noored, et miks te kindlasti küsite, miks mina see üldse tulin, et see on vana inimene, aga noh, ma tahtsin, mulle meeldivad noored ja sellepärast ma tulin. Ja teate, mis ma tahtsin teile öelda, et ma kujutan ette, et ärge tehke sellist teadust tõesti, te peate seda enne aru saama, mida kellegile vaja ei ole, et ükski ärimees ei hakka ju tegema mingit äriprojekti või suurt tööd või pärast ütleme, et kahju küll, aga näed, tulemust ei olnud, et ma kujutan ette, kui te olete targad, eks ju, te olete üle keskmise, et te peate ka sellest aru saama, mida siin elus üldse teha tasub ja tõesti te, kõik me elame ju leivast ja rahast, et katsuge seda, kui te midagi teete, enne sellest aru saada, kas seal asjal on mõte ja nedas, et ma arvan, et seda on võimalik ette aru saada ja ärge mõelge niiviis, et kahju küll, et mul on huvitav töö ja mul on palju tööd, aga õhtu leiba laual ei ole, et mõelge kaua ja pikalt ette, et see on võimalik. Minu poolt kõik. Ma pakun, et selle kena noodi peal me ka lõpetame. Teeme kõigile suure aplausi. Yeah.